Ka dïïr lic cä wulian ka ku, athöŋ ke jän ë mïth ke Itharel në Ijip. Kë cä wulian looi, athöŋ ke jän ë Itharel, man tem ke bathith kɔ̈u abïk ɣet pinyden. Yen ke cɔk daŋ ŋääc, man tem ke wëër ke lɔn dït aa ke dur kɔc bɛ̈n, ku cï ke kɔn riɔ̈ɔ̈c. Go la kï lueel ë ɣän bï döŋ piɛɛn kɔɔr wɛ̈ɛ̈r. Go la kï lueel ë ɣän bï döŋ aŋuɛ̈ɛ̈n bï wunda pïïr nyin diɛ̈. Yen ke cɔk dac juɔ̈ɔ̈ŋ, ɣɔn cï kërou kueer thiëëk go jam, ɣɛn bï röt döm në wëi kuɔn të bï wunda pïïr ee. With DJ Angelo Kiruya in Bob Record. Acïn nyan dɛ̈r bäny ë pinynhom ke cɛ Power Princess. Hallelujah. Nyan ë wun ë malɔŋ dït atiam thöŋ ke nyan cï piɔ̈u moc. Ku ke ka ë nyïïr ke bäny, Prince Nyan wun aŋääc, ku na cï thiaak ke ka cieŋ kuande ke ye kuïn. Nyan wun piɔ̈u rɔt ë mapat ë ya cɔl Power Princess. Ku ke ka ë nyïïr ke bäny, Princess. Nyan wun da ŋääc, ku na cï thiaak ke ka cieŋ kuande ke ye kuïn. Bäny akɔt malëŋ deŋ yɔm adhim. Bäny akɔt mabiöör kɔth yen ŋuɛt yak. Bänydït nyïïr ke bäny Power paanden yï Jɔn Gäräŋ. Panan ë Jabi ë we muɔ̈th. Mabruk nyïk wun Jɔn Rɔn Col Biaar. Jɔɔdït Madiŋ, Madiŋ Ajak Akutdau, man Power Princess mɔ̈i bum nhial. Wun Manyɔŋ Deŋ ke wun cä Nhialic ke bï baai wɛ̈ɛ̈r bei. Nyaka bä dhiɛɛn ke ka ye wɛ̈t ke bäny ka wɛ̈t ke melik gut Pawuɔi. Agut Makön ku Mamer, amïth ke bäny wun Mabiöör thɔn Abɔi. Kɔn wun Agun Nyaal, ka guiir Agun Madït, DJ Col Garawan, lok wut tueŋ. Oh, raan tim rɔt wo, thian ke mony Ayan, raan tim rɔt ŋanyda, aya ruëëc abï man duɔth dhiau ɛn thou. Oh, raan tim rɔt wo, thian ke mony Ayan, raan tim rɔt ŋanyda, aya ruëëc abï man duɔth dhiau ɛn thou. Agut tiŋda wo ka tɔ̈ në wun nɔm, wo ka lɔŋ domdɛn cï kɔc lual. Agun Makön wo ka tɔ̈ në wun nɔm, wo ka lɔŋ domdɛn cï kɔc lual. Amaŋ Thɔn Jiɛɛr wo ka tɔ̈ në wun nɔm, wo ka lɔŋ domdɛn cï kɔc lual. Wo duɔ̈ɔ̈r wo thiic cï kɔc cï määr. Pawuɔnyda cï bï dɔm të dɔm ë rɔ̈k, ayäŋda ku tiŋ mathin. Raan ë jam kɔɔr wook, abï tïŋ ë ye nyin cï tïŋ kueer acä kë lëu, akën ba cï mɔc bï dap. Wo thiic cï kɔc cï määr. Pawuɔnyda cï bï dɔm të dɔm ë rɔ̈k, ku tiŋda muk tiim ayɔ̈ɔ̈m. Raan ë jam kɔɔr wook, abï tïŋ ë ye nyin cï tïŋ kueer acä kë lëu, akën ba cï mɔc bï dap. tem rɔ̈ ŋanyda. Aya ruëëc abï man duɔ̈ɔ̈r dhiau ɛn thöŋ wek gäm. Agut tiŋda wok ka tɔ̈ në wun nɔm. Wok ka lɔŋ domdɛn cï kɔc lual. Wun Makɔn wok ka tɔ̈ në wun nɔm. Wok ka lɔŋ domdɛn cï kɔc lual. Maŋ Thɔn Jiɛɛr wok ka tɔ̈ në wun nɔm. Wok ka lɔŋ domdɛn cï kɔc lual. Duɔ̈ɔ̈r woi thiic cï kɔc cï määr. Kɔc cï bï dɔm të dɔm ë rɔ̈k, ayaŋda ku diŋ mathïn. Raan jam kɔɔr wok, abï tïŋ ye nyin cï tïŋ kueer acä kë lëu, ke na cï mɔc bï dɔm. Wo thiic cï kɔc cï määr. Kɔc cï bï dɔm të dɔm ë rɔ̈k, ku diŋda muk tiim aya. Raan jam kɔɔr wok, abï tïŋ ye nyin cï tïŋ kueer acä kë lëu, ke na cï mɔc bï dɔm. Producer Mike, Juba ya ya, Queen Ɣer, ɛn kën Nhial Anyulit, wën Caudit, Nhial Makuɛr Rial, Awar Maŋɛr, ɛn kë Thɔn Wudut. TI Promotion, Promoter Gabi, DJ Dot, the old mix master. Diɔ̈ɔ̈r ë kuïn cï malaika, diɔ̈ɔ̈r ë duŋ ë cuɛi ma biäth ke deŋ ma buur, diɔ̈ɔ̈r dït ë duŋ awär ajɔ dhëŋ në kuïn ɣer. Kuïn cï thiëëc kuïn ë bum nyiëër, kuïn ë man flower, ku ya ŋɛɛr Junub, ku ya gɔ̈ɔ̈r ë dola nɔm, kuïn cï ri ka dëŋ. Ɣer aya duc në wɔ kuïn diɔ̈ɔ̈r ë duŋda. Kuïn cï thiëëc kuïn ë bum nyiëër, kuïn ë man flower, ku ya ŋɛɛr Junub, ku ya gɔ̈ɔ̈r ë dola nɔm, kuïn cï ri ka däm. Wacin diɔ̈ɔ̈r däŋ ë wuɔc dhuëëŋ, ë cie diɔ̈ɔ̈r ë duken, diɔ̈ɔ̈r ë kuën ɣer, diɔ̈ɔ̈r ë duŋ akur alath, ku ya ye tïŋ cï silva, ku ya riëu riëu, ku nɔn me nyan wuɔɔr ma cam riɛl, kuën dïïr ɣɔn me ya bɛ̈n lek, ku ya ŋɛi löŋ, diɔ̈ɔ̈r ë löŋ, diɔ̈ɔ̈r ë cïr ka däm, acï dhuëëŋ tiaam, diɔ̈ɔ̈r arëk, diɔ̈ɔ̈r ë kuël liic, anyuɔɔth dhuëëŋ dïït thɛɛr, jiëëŋ ë kuën ɣer warum. Diɔ̈ɔ̈r ë duŋ akur alath, ku ya ye tïŋ cï silva, ku ya riëu riëu, ku nɔn me nyan wuɔɔr ma cam riɛl, kuën dïïr ɣɔn me ya bɛ̈n lek, ku ya ŋɛi löŋ, kuën ciɛl löŋ. Kuën bäny, kuën man ma buur, ke man nyan thii, ku man ma yen. Kuën ya jaŋ jaŋ ya tïŋ man ma rial, kuën diɔ̈ɔ̈r ë duken, kuën ɣer, ku ye dïn a kuën bäny, kuën man aduŋ a kuën ë deŋ burakal. Kuën ya jaŋ jaŋ ya tïŋ man ma rial, kuën diɔ̈ɔ̈r ë duken, kuën ɣer, ku ye dïn a kodi. Kuën bäny, kuën Meri, ayom nyan Mathiëŋ Jɔlit. Kuën ya jaŋ jaŋ ya tïŋ man ma rial, kuën diɔ̈ɔ̈r ë duken, kuën ɣer, ku ye dïn a kodi. Ë kuën ye diɔ̈ɔ̈r bɛ̈i duɔ̈ɔ̈r dɔ̈k tïŋ ë diɔ̈ɔ̈r duŋdɛn, cï rɔt piny ë cï lɔc ayam në kuc, kuën ye rɔt gɔ̈ɔ̈r ë tim buɔn nïm, kuc kaŋ luɛth ë jɔ piath ë daai, kuën ye nyal mɛ̈ɛ̈k cï jɔ diɔ̈ɔ̈r dhïn, Nhialic awä ca thiaakdu, ku ba ya laat ë kuën ɣer. Simon Deŋ Kuer Gak Deŋ dï bï kol. Yaŋ ke Majuŋ Garma, ku yaŋ ke Deŋ Kuem Thiët, an, mɔny Awulian. Kɔn jɔŋ a jɔk ku deŋ a ku dau a kun marɔl, wun a ŋany dak ë kɔc miɔɔc, tëde wut a ŋac a cï raan de kɔŋ duur wä kɔc miɔɔc. Kɔn jɔŋ a jɔk ku deŋ a ku dau a kun marɔl, wun a ŋany dak ë kɔc miɔɔc, tëde wut a ŋac a cï raan de kɔŋ duur wä kɔc miɔɔc. A wonyda në buɔɔt ku ɣɔ̈k a piny ku woi riääk ku jɔ dhuk tɛm. Ku lɔk ë cï dhur a jɔ thiëu, jɔ kur ë ku cieŋ, ku jɔ ku mɔk thiëu. A wonyda në buɔɔt ku ɣɔ̈k a piny ku woi riääk ku jɔ dhuk tɛm. Ku lɔk ë cï dhur a jɔ thiëu, jɔ kur ë ku cieŋ, ku jɔ ku mɔk thiëu. Ke bä lɔ Jiëëŋ acie ke thiëu acuk kɔŋ looi. Go cuk anɔ̈k wun aŋanyda, ku kaŋ ë dhëŋ looi, duɔ̈k ke bï thɔŋ nɔm wek kɔc miɔɔc. Aŋanyda acïn raan bɔ̈ ciëën, wɔ cïn raan ke riɔŋ nɔm. Jɔl man diäär arɔŋ dït ë piŋ, akut ma yen ë kueer Nhialic, cï kërë piɔ̈u luui raan nhiaar tueŋ. Ke bä lɔ Jiëëŋ acie ke thiëu acuk kɔŋ looi. Go cuk anɔ̈k wun aŋanyda, ku kaŋ ë dhëŋ looi, duɔ̈k ke bï thɔŋ nɔm wek kɔc miɔɔc. Aŋanyda acïn raan bɔ̈ ciëën, wɔ cïn raan ke riɔŋ nɔm. Dhëŋ man diäär arɔŋ dït ë piŋ, akut ma yen ë kueer Nhialic, cï kërë piɔ̈u luui raan nhiaar tueŋ. A wonyda në buɔɔt ku ɣɔ̈k a piny ku woi riääk ku cï dhuk tɛm. Ku lɔk ë cï dhur a jɔ thiëu, ku kur ë ku cieŋ, ku jɔ ku mɔk thiëu. A wonyda në buɔɔt ku ɣɔ̈k a piny ku woi riääk ku cï dhuk tɛm. Ku lɔk ë cï dhur a jɔ thiëu, ku kur ë ku cieŋ, ku jɔ ku mɔk thiëu. A wonyda në buɔɔt ku ɣɔ̈k a piny ku woi riääk ku cï dhuk tɛm. Ku lɔk ë cï dhur a jɔ thiëu, ku kur ë ku cieŋ, ku jɔ ku mɔk thiëu. Tiɛŋ ka ŋänyda nhiɛɛr piny nɔm ee. Wun aŋänyda riëëu juɔ̈ɔ̈r, wok aa ye nhiaar ë luɔi piɛth ee. Wok aa ye leec të cï wun aŋäny mat, ku tiɛɛc kë piɛth aye looi, ku ka cïn kë cï looi. Tiɛŋ ka ŋänyda nhiɛɛr piny nɔm ee. Wun aŋänyda riëëu juɔ̈ɔ̈r, wok aa ye nhiaar ë luɔi piɛth ee. Wok aa ye leec të cï wun aŋäny mat, ku tiɛɛc kë piɛth aye looi, ku ka cïn kë cï looi. Tiɛŋ ka ŋänyda nhiɛɛr piny nɔm ee. Wun aŋänyda riëëu juɔ̈ɔ̈r, wok aa ye nhiaar ë luɔi piɛth ee. Wok aa ye leec të cï wun aŋäny mat, ku tiɛɛc kë piɛth aye looi, ku ka cïn kë cï looi. Ŋänyda yen baai riɔ̈ɔ̈c ee. Kë looi rë ma ŋäc acï bï döör, kë looi awulian acie yöör, ë ma ŋänyda ke kɔc miɔɔc, tëde wut aŋäc acïn raan de kuɔŋ looi. Ŋänyda yen baai riɔ̈ɔ̈c ee. Kë looi rë ma ŋäc acï bï döör, kë looi awulian acie yöör, ë ma ŋänyda ke kɔc miɔɔc, tëde wut aŋäc acïn raan de kɔŋ döör. O cuk ënɔɔk kɔ̈t akun ma yen. Kɔn ë jɔŋ Ajak ku Deŋ Agut Agut Marol wun Aŋanyda ke kɔc miɔɔc. Tëde wut Aŋac acïn raan de kɔŋ duur wɔ kɔc miɔɔc. Kɔn ë jɔŋ Ajak ku Deŋ Agut Agut Marol wun Aŋanyda ke kɔc miɔɔc. Tëde wut Aŋac acïn raan de kɔŋ duur wɔ kɔc miɔɔc. Awuɔ̈nyda në Bor ku ɣok aa bï woi riääk wek dhuk tɛm. Wek lɔk ë cï dhur acuk thiëëu, jɔ kur ë kuc cien, ku jɔ ku ŋɔm piɔ̈u. Awuɔ̈nyda në Bor ku ɣok aa bï woi riääk wek dhuk tɛm. Wek lɔk ë cï dhur acuk thiëëu, jɔ kur ë kuc cien, ku jɔ ku ŋɔm piɔ̈u. Ke bä lɔ Jiëëŋ acie ke thiëëu acuk kɔŋ luui. Go cuk anɔ̈k wun Aŋanyda, wo kaŋ ë dhuëëŋ looi, duɔ̈k ke bï thɔ̈ŋ nɔm wek kɔc miɔɔc. Aŋanyda acïn raan bɔ̈ ciëën, wɔ cïn raan ke riɔ̈ŋ nɔm. Döŋ man diäär arɔŋ dït ë tïŋ, akun ma yen ë kuën Nhialic, yïn cï kërë cuk luui raan nhiaar tueŋ. Ke bä lɔ Jiëëŋ acie ke thiëëu acuk kɔŋ luui. Go cuk anɔ̈k wun Aŋanyda, wo kaŋ ë dhuëëŋ looi, duɔ̈k ke bï thɔ̈ŋ nɔm wek kɔc miɔɔc. Aŋanyda acïn raan bɔ̈ ciëën, wɔ cïn raan ke riɔ̈ŋ nɔm. Döŋ man diäär arɔŋ dït ë tïŋ, akun ma yen ë kuën Nhialic, yïn cï kërë cuk luui raan nhiaar tueŋ. Awuɔ̈nyda në Bor ku ɣok aa bï woi riääk wek dhuk tɛm. Wek lɔk ë cï dhur acuk thiëëu, jɔ kur ë kuc cien, ku jɔ ku ŋɔm piɔ̈u. Awuɔ̈nyda në Bor ku ɣok aa bï woi riääk. Aca lueel ë të mɛ̈r ë rou ku diäk, ke ɣɛn ë tɔ̈ në ke ciɛɛŋ. Yen Nhialic kënë, cɔɔl ee ke bï ku ya taau, ke ye kë piɛth kuën, yïn Nhialicda. Aye wo ke yï leec Bɛ̈nydït, aye wo ke piɔ̈ɔ̈th ayum në keek, thiëi keek, thiëi mïthken, thiëi bɛ̈nyken, Nhialicda thiëi nhial ku piny. Wo lim dɔ̈ɔ̈r bï tɔ̈ paanda, agoku piɔ̈ɔ̈th ya miɛt wulë, ke ke looi keek paanda yïn Bɛ̈nydït. Kënë acï jɔɔk ke rinku, ku ka bï thök ke yïn, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Ala kït Ajak Dau. Yen ee tiŋ kaam. So, kuany nyan Princess. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Malec, wo cï gɔl, wo cï gääu. Kënë cuk luɔi intended wään ë buk gɔl 5:30. But unfortunately, time acï rɔt bɛ keep. So, we cak leec adɛ̈, bɛ̈n cï wek bɛ̈n. I was not expecting this number, but we cak leec, cak rɔt cɔl dï cak piŋ. It was urgent. An cï jam kenë ambassador, wään, actually, kööl wään, wään Nyadur. Ku lɛ̈k en ku luɛɛl, we were thinking, we welcome ku we your sisters, ku jɔl a diäär ke wɛ̈t thii. Go lueel, ee okay, but problem, ee my schedule any tight. Abï jäl date 17, go lueel, yïn bï ku lor tomorrow. Go lueel, that's fine. So, kɔc cak cɔɔl ëbën, ku bɛ̈n cï wek bɛ̈n, shukran. Ɛn an Awulian, an ala kït Ajak Dau, ku acï jɔ thiaak Dacuek. So raan we jɔ welcome bï yï tënë can ë paan Dacuek cï we bɛ̈n thïn, ë man Yar Nur Main Arok. So man Yar yen ë tïŋ bï yï tënë, ku en abï jɔ bɛ̈n lor. Thank you. Wan naŋ paan piɛŋ cɔl Kadiaŋ. Panden Lual Akuën. Panden yen diäär miu. Panden Lual Akuën. Dak acïn apɛl cak kɔc. Panden. Akuën ma yen anaŋ ma ye. Ë duɔ̈kkë wun rɛɛc deer. Wun rɛɛc deer ma mac wek akɔc na. Muɔ̈ɔ̈th, ku we cak loor wedhie. Kɔc cï guëër ëbɛ̈n. Wut Awulian, ku nyuaŋ ë lom diäk, ku paan ë Tuic ëbɛ̈n, ku jɔl aa kamaan cï ke cɔɔl cï bɛ̈n. We ya ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Rin cän ya cɔl Aluɛɛl Atɛ̈ŋ Aliɛɛr. An ë tiiŋ ë dac thok. So, aciɛl akï acï lueel thok tënë wën. Apiɛth. Acan ba bɛ̈n, ku ba we loor, bï na cɔ ya nyïïr ka Awulian, ke loor cï man cï kek kënë juiir, ku cie bɛ̈i bï paan ë dac tueŋ. Ke wɔ lë buk röt jɔt yic thiɛɛr. Ë tiëëuda yic ku luelku we cuk ke loor, ku cɔk en a nyal Awulian ë juiirë. So, ee yen ka cɔk aca kääc tënë. So we ya ke loor, feel at home. Baai ë paan raan ëbɛ̈n ë 50-50, ala Kiir Ajak anɔŋ tëdhiënyde, ku Col ë tëdhiënyde. So ë paanda wɔdhia. Acïn dhaman yen ba bï jam alä, ama ke thiin dï jam man. Ba ambassador ba muɔ̈th. Ke nyan paan Nyuak Nhiɛm. Bï rɔt jam ba wël man akën ë tiŋ Nyuak ëbɛ̈n. So adhɔ̈ŋ Malok ke nyan paan diɛ̈ la ba lueel ka ŋuɔm ɛn, kan ya lueel. So mabruk man Aduŋ Akuëi. Ee nyan paan diɛ̈ kuɛ tiɛŋ muɔcdiɛ̈ in another way watching. So mabruk alek, ku Nhialic abï ya thok kë juak ka kun nïm. Cï kɔ̈k piɛth kɔ̈k aba ke yöt wei. Paan ë Waŋgulei tënë, nɔŋ ë nyïïr ke princess. Wɔ ba ke lɛɛc nïïm aya. Aye luel la ka yuk jäär yï nɔm tënë ma duany duany. Na ye ɣɛn an, aluɛl atëŋ, ku ja luel awëndiɛ̈ acï dhïïr miäk, ka däk aluɛl ka thïk nyan Awulian. Agɛm run të cïn en cin thiäŋ ku luel ë thïk, ka däk aluɛl ë thïk Awulian. Acie ke yen nyïïr ka Awulian ë kööl ayïth ka ye ke lɛ̈k röt, because aca ke yöt cieŋ ɣɛn thïn. Anɔŋ ë maröör cï ku anɔŋ ë kök cï. But a lir piɔ̈ɔ̈th, ai bɛ̈ɛ̈i ke cieŋ. Ke bï diɛɛr. So acïn kë cï buk looi, mostly raan aba ya yiëk like 2 minutes or 1 minute. Na cä cɔɔl, ku ca kääc yï lɔ̈ŋ, ke you have to go and sit down. So program ë kënë nyïïr, cï man wën cä la kï rɔt lueel, man ë kënë nyïïr, ka yen nyïïr ka Awulian, aban bɛ̈ny den la cɔɔl, ku ë bɛ̈n welcome. Ayuen. Tënë, an ë cɔl Ayuen, Ayuen Kuɛɛc Col, an Awulian, an Patim. An nyan wun ë Diɔp Kingdom. Buk bɛ bɛ̈n nyuɔ̈th baai, wɔ cï nɛ̈ŋ zaman buk wɔ kën bɛ yök. Ku na cï Nhialic cï guɔl abɛ̈i në short time, ka cuk bɛ̈n cɔɔl bï bɛ̈n mat kenë wɔɔk. Wɔɔk wɔ nyïïn ke princess wɔ ë röŋaŋ. Na cï raan da bɛ la të pei ku le bɛ̈n, ka yuku nhiaar buk bɛ̈n mat wɔdhiɛ, ke wɔ ye paan ë Nyuak ëbɛ̈n, ku ye paan de Nyarweŋ, cï man cïn kaman bɛ̈n në wɔɔk në ye köölë. Acie kë raan dhoŋ ëtök. Ee kë raan dhoŋ kenë paande. Kɔc ke paande atɔ̈ tën wek kɔc ke paanda. Wek nyïïn ke princess, kaman kuai bɛ̈n ënɔŋ wɔɔk në ye köölë. Na cï ke bɛ̈n ënɔŋ wɔɔk, ka cuk welcome cï man nɔn cï ke adhoŋ cï ke welcome ba lɔŋden. So ëköölë miɛt piɔ̈u në ye köölë, kë raan dhoŋ ëbɛ̈n abï thök në miɛt piɔ̈u. Agut kööl ben Nhialic ë guiir. Ku nɛŋ dït jɔ bɛ looi paan adhoŋ cï man tɛ̈ nyïïrke, ku wɔ bɛ bɛ̈n wɔ nyïïn ke princess. Ku lɔ ku mïthku piɔ̈ɔ̈th, yen ke ye amiɛt piɔ̈u këriic ëbɛ̈n kam. Agut paanden ya tɛ̈n kɔc aa piɔ̈ɔ̈th amiɛt ku bïk ke kɔc ke paan adhoŋ. Na cä adhoŋ bɛ̈n ke kɔc ke paande abɔ̈. So, bï cɔɔl feel free, buk party dan, buk looi apiɛth, buk wɔ nïm bɛ bɛ̈n thiɔ̈ɔ̈c. Dhaman wäär cï lɔ ka ke tɔ̈ rɛɛc yic, rɛɛc acï dït arëët, acï kɔc dɔm piny. Ku na cï Nhialic cï kë piɛth bɛ bɛ̈i, ka piɛth buk bɛ bɛ̈n puɔl në ëköölë, ee kë piɛth acï raan rɛ̈ɛ̈r piny. Arɛɛm dït wäär pɛ̈i ke rok, apɛ̈i ke diäk, ka kɔɔr buk tuɛny röt në ëköölë. Cï nyïïn ke princess acï ke gɔl, ku abï bɛ looi në kɔc kɔ̈k, cï man wäär cïn ye looi kɔc kɔ̈k. Yen acïn kë dït bɛ lueel. Ɛn ke bɛ̈ny nyïïr ke Awulian, wën akon Ajäŋ, akuɔt aliu man akuɔt ke bɛ̈ny ku la rëëc cök. Ku na liu ke ɛn cï lɔ ë thönyde nɔm, an ë liɛu wën ë thöny raan cï jäl. Ku na cï bɛ̈n miäk abï dɛɛr, abï bɛ bɛ̈n gur nɔm buk bï kɔ̈ɔ̈c. So we cak welcome wo ye nyïïr ke princess, Nhialic kenë week. Wël piɛth piɔ̈ɔ̈th cï ke lueel, raan ba cɔɔl manë, diäär thii ka Awulian. 'Cause wo nyïïr wo cath ë diäär thii. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lɛc. Raan suppose jam wën, ee Yɔm Aŋaar, but I'm already, then man Biar. So, think, bï ye tueŋ, then barnamij diäär thii. Taban cak piŋ, kë cɔl Adhoŋ, ku jɔl a kaman cath kën yen, welcoming. First of all, Adhoŋ, welcome back to Nairobi. And wo cï Nhialic le cï la muk apiɛth from Germany, ku cï bɛ la dhuk South Sudan ke ambassador. Ŋic cath cök athiɛɛi, ku Nhialic cï la rëër kën yïn. Ku ayuk ŋɔ̈ɔ̈th kï bï kɔ̈k piɛth kɔ̈k aba ke looi. Ca la wa bɛ̈n ke ambassador, you will be appointed soon because we are seeing the signs and ka piɛth kɔ̈k cï röt looi. So, wo bï lɔŋ ya däŋ bï dhil assign maybe to Nairobi or any other places, because Nairobi arɛ̈ɛ̈r ëmɛn ke cïn ambassador. So, kënë abï wo Nhialic, and we thank our president Salva Kiir for promoting women. Because we diäär, adhoŋ ë köölë, adï wɔ represented ke we diäär ë South Sudan. Because diäär acï ke luɔi marginalized all over the world, and it is worse in our country. Because wɔ kën piëëc that extent. But na nɛŋ tiŋ töŋdan cï a bɛ̈n bï ke our role model, ka kɔɔr bï we ya proud yen. So yïn Adhoŋ Malɔŋ Alɛny, Ambassador, we are so proud of you. Cä la bï diäär kɔ̈k bï ŋoot ke bɔ̈ yï cök ëlë. So kë ca looi ëköölë ë inspiration that any of us alë bï bɛ̈n nhial. Raan ën tɔ̈ ɣɔt yï tënë ëköölë ku ca yï piɔ̈u guiir, ke yïn bɔ̈ kueer bï bɛ la yom nhial bä bɛ̈n. And what we need is the support. So ëköölë ku cie short time because kënë atɛ nyïïr wään dhaman thiin thiɔ̈k ya rët. Kedhie ca Adhoŋ adï lɛɛr ë hall awën ben diäär ke South Sudan ku diäär kɔ̈k awën, duke represent bï ke lɔ tïŋ, because kënë acï lui meant for only us, but it's for all the women around here in Kenya. So it's also okay. We just want to acknowledge your achievement, ku ka piɛth kuɔn ca ke looi pïïr duic, and we want to show you, because yen wël wek kɔc kuɔ, pïïr acie raan, acie ja tiit, bï ja tiit until nïn kɔ̈k bï bɛ̈n. Pïïr is right now as we are. Let's appreciate one another all the time. Ku yuk röt yen support. Na nɛŋ raan kë piɛth ɛn cï a looi, we give that support to them and we love them for what they have. Ke ŋɛk bï bɛ de cin miäk ke bɛ bɛ, ke bï kë piɛth ɛn bï bɛ lɔ yök. So kënë amir wo piɔ̈ɔ̈th arëët dït, ku yen kë bï wo ke kööl ëtënë. Diäär ke Duk, we cak leec në bɛ̈n cï we bɛ̈n number dït cak bɛ̈i, ku jɔl a your love for Adhoŋ, especially Nyarweŋ community. Wo mit piɔ̈ɔ̈th week. Ku wo bɛ̈n ke wo ya Awulian. Wo ye kɔc tök ayuku lueel wën thɛɛr. So before bï na Adhoŋ bï ne thiaak, ka Awulian community won a relationship kën Nyarweŋ community. We nyïïr kɔ̈k wo ye princess, we ca kek leec arëët dït. Leec cak wei. Because kën atak rɔt dhaman thiin cä ke ca rëtic, and yesterday ka de information bï. But you can just imagine, kë cï kɔc ke cin mar, kë cï kɔc piɔ̈u mar. Acie gääu. So this unity is what we want to carry forward. Bï wok apiɛth ku aya looi. The same to diäär aca ke bï wan, because diäär we have really contribute a lot in this. Kɔc kɔ̈k ŋoot kueei, ku kɔc kɔ̈k cï kën bɛ̈n ëkööl, they did not make it, but still their presence atɔ̈ tënë kën wɔɔk. So kënë bas yen ka buk bɛ lueel Nhialic kën week, and we want to enjoy this night. So wo bï jam abuk thuɔɔr, I take, an cï time aca jɔr arëët, but jam abuk thuɔɔr acan buk pol akër cï tɛ̈n. So we ca kek leec and welcome, Nhialic kën week. Mana kɔc cuk leec, ë nyan first class aya. So program da la tueŋ, raan ba cɔɔl ëmën, tiŋ dït an, yen a Queen Mother, yen mat wun nhïïm ëköölë, ɛn tiŋ, aba cɔɔl ku abï diäär dït, abï ke ja ben cɔɔl yen. Raan ba cɔɔl aŋkɔɔr tiŋ dït ë Kɔŋɔr, wɛ̈t thiin akaŋ bɛ lueel, buk lueel wɛ̈t thiin ciekic, we nyïïr ka Awulian, we diäär thii ka Awulian, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. So, welcome, man of God, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ambassador Thok, ca muɔ̈ɔ̈th wën ë thiin, ca kën yïn, ku nhiar wën. Ɣɛn acï piɔ̈u miɛt arëtic. Në bɛ̈n nyan kaida, ku ye ambassador, Adhoŋ Malok, ku jɔl a nyïïr ke princess. We ca kek muɔ̈ɔ̈th, ku jɔl a diäär dït ken, kë cï we cie paan ke we cï kääc nyïïrkun. Ku jɔl ya paan ë Tuic cï bɛ̈n wut tën, ku wun Nyarweŋ. Ɣɛn acï piɔ̈u miɛt në week në bɛ̈n cï we bɛ̈n, kë cak looi tënë ke thiek arëët, ku ke we nyuɔɔth man adë ke week, we nyïïr ke princess adil këde. Agut ke kɔc wun kɔɔr bï ke bɛ̈n tënë, ai diäär ke paan Kɔŋɔr, ku ai nyïïr ke princess, ku wo ye nhiam ë keek. Agut cï raan awun muk makarapon tënë, yen MC dun, ca lë ba waan, yen ë man can awɔl can. Aya në piɔ̈u miɛt ë yen arëtic, atɔ̈ bï yï paandï. Ɣɛn an cï cath ya däŋ tënë, won ë man ayen Gäräŋ Deŋ Adit, acï wɔ bɛ̈n wën tënë, ku jɔl ya man can, man can Ajäŋ Can. Ai kɔc ke cï wok bɛ̈n, wën cïn nyan princess cïn wok cɔɔl. Ala Kiir Ajak ku Dau. Yen yïn ca leec arëët mama, kë piɛth ca looi cï wok ca bɔ̈ buk bɛ̈n yöön nyankäida, ku jɔl ya paan Nyarweŋ. Acïn kë buk lueel, ee miɛt piɔ̈u raan wën jam ku lueel ke lɔ̈ɔ̈r en ka bï diëër ë yic kut. Acan mɛnh kënë, akɔɔr bï wo piɔ̈ɔ̈th aa miɛt ke wo ye paan Tuï, wo yeku nhiam yen. Tän tɔ̈u en, abï paan Tuï abï piɛth nɔm nhial, ku acɔk wo ca mit piɔ̈ɔ̈th, ku ka loi ka piɛth kuɔ. Acan amɛn tɔ̈u en paan ë Duk, ke ka ku ke rou, ye paandun tïŋ, ku jɔl ya paandu. Kënë amït wo piɔ̈ɔ̈th. Ke acï bï ɣet të mec arëëtic, acan ee miɛt ë piɔ̈u, ku cɔ̈r cïn wook cɔɔl, ke ka luel ɣɛn abï kɔ̈ɔ̈c tënë. Ɛn ë cɔl Ajak Rɛ̈ŋ Giɛɛt, an ë nyan paan tueŋ, ku ya tiŋ paan tueŋ. Acie dïn ë lor kën path. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. We ca ke muɔ̈ɔ̈th wedhie, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Adhɔŋ Malok, yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët. Amit piɔ̈u, nɔŋ yïn në luɔi cï Nhialic yiën yïn. Aye lueel, alueel, mɛnhde col, ee ya, ee wet cï wun, or mɛnhde lok. So, kë ca nyuɔɔth ëmɛnë, ee ŋɔ̈ɔ̈r awändë babadu, aca nyuɔɔth. Kënë alec raan Nhialic, ku ye tik, we ca ke muɔ̈ɔ̈th agut cï paandu. Ku këlë ba lueel, alë ba piɔ̈u miɛt arëët, acan athiɛɛi cï Nhialic yiën wook ke nïn kë yiic, ke wo ye paan ë Malöŋ Alɛɛc, ku yeku paan ë Deŋ Bun, alɛɛc dït arëët. Aya lueel ë kakuɔ kaŋuan, acï Nhialic ke yiën wook. Adhoŋ acï bɛ̈n kuɛ̈ɛ̈ŋ ke cï ya raan de diäk, ambassador Germany. Ku Deŋ Malok acï thök PhD. Ku waŋ Deŋ Bun ke ye tiŋ Deŋ Malok acï thök masters. Ku jɔn a nyan ë nyandï, yen Athiɛɛi Daniel, acï thök degree. Kë yan ke lueel, ee kërë miɛt piɔ̈u, na nɛŋ kë piɛth cï Nhialic looi në pïïrdun yic, ke yïn Nhialic aye gäm alɛɛc. Fa wek wedhie wek ke mïthkë, ke we ye nyïïr thii, ku yakë diäär thii, lakë tueŋ, wɔ cï piny nɔm, acï lueel wën piny nɔm, acï wɔ ŋic ke wo ye diäär. Ku wo ke diäär dïïr ke wo ye piɔ̈ɔ̈th miɛt ë we nyïïr thii, ku we diäär thii. Anhiaarku arëëtic bäkë thukulkun, hata lou cï we thiaak, ke we kuany ke thukul cök. Duɔkë piɔ̈ɔ̈th apath, paanda ka cïk rac ëlë, ku paanda ka bï piath. Ku kɔc bɛ ŋɔ̈ɔ̈r aa week, we diäär thii, ku röt thii, we bï ya duŋɔ̈ɔ̈r ke paan ë Junub Thudan. Ku kë ja thɔ̈n we, yak Nhialic lɔ, mïthkï. Yak Nhialic thiëëc arëët, acan go Nhialic ago we kony. Ë muk mïthkun roor. Ke wek ë muk roki, woi piɔ̈ɔ̈th jɔ bɛ dhiau mɛn, bäk mïthkun bɛ muk roki. Akaar piɔ̈ndiic rin ke Nhialic, bï Nhialic bï we kony, cän bï we dhuɔ̈k paandun. Bäk mïthkun, bäk keek ë muk paan ë Junub Thudan. Raan bï we yiën kënë, ee Nhialic de paannhial. Yen we cak leec, we kɔc cie kënë guiir princess, we cak leec arëëtic. Diäär ke Mamer, we cak leec arëëtic. Yen ke ya mat kënë. An ë cɔɔi mama Deborah Abuŋ Atïŋ Madiŋ. An ë man Athiɛɛi Daniel. Ku an ë nyan de Kɔŋɔr. Thank you, Mama Deborah. Ɣɛn akat arëëtic. Wën ŋoot diäär kɔ̈k wei, ke Mama Assumpta, ka bä cɔɔl, bï mïth ku bï ke bɛ̈n muɔɔth. Maŋkë, maŋkë, tiŋ Malok atiam thon, man Adhoŋ Malok, man Deŋ Malok, man Alɛŋ Magai. Welcome, Mama. Wun ë dhiɔ̈ɔ̈k bɛ̈ny acït yen aɣɛɛr, ë wek patem wunda cït yen aɣɛɛr. Awɔc Panyaŋ pial mamit, Panyaŋ arɛɛc ë deŋ. ke Nhialic. Ana arif fi iyal sugar, fi banat sugar, wa fi niswan. Mïth kor ku diäär kor. Wa wadia. Ana bisalimkum bi isim Yesua. Masia, amen. Nimra wahid, al ana bugul nashkur Rabbana. Kë tueŋ, alec Nhialic. Be ni'matu al adana lahu. Kë cï Nhialic looi. Ana bashkur. Bï lɛc keek. Mush ashan biti wala ashan waladi. Acie ke nyandï, ku acie ke wëndï. Ana bashkur Patem, wa ana bashkur Awulian, wa ana bashkur kullu. Awulian, kullu ku Patem, kullu ana Jiëëŋ ëbɛ̈n, ku Junub Sudan. We lɛc keek. So haja al ito amaltu, ma tagulu amalu sagayar, de ma sagayar. Kë cäk looi acï koor, adït. De azuma kebir. Azuma dït arëët. And I hope that Adhong ma bansahu fi hayatu. Ana mutakid acï Adhong acï bï ŋɔɔn nɔm ë pïïrde yic. Ashan akhwatu rahabu. Acï nyïïr ë keken ku diäk ë wɛ̈t ë keken acie loor ku matkë. Aywa, mama. Welcome, welcome, lɛ̈k man biar. So, kito, kidan yic. Adhong Malok acï Nhialic baraku min bedri. Adhong Malok acï Nhialic acï nhiaar, ku acï dɔc loor, ku acï guiir. Fi takhrij bitau, wakit huwa kan amal degree bitau. Ɣɔn thök en në jama. Wakit amalna munasaba fi bet. Ɣɔn looi wo munasaba baai, looi wo lɔ̈ŋ. Fi Girgir ma bet al kan kebir bita al aduna lo. Baai adït paan ɣɔn cï yen wo. Garang dit, wo ke dak ja fi salawat bita Adhong. Garang Mabiöör acï bɛ̈n bɛ̈n në lɔ̈ŋic, lɔ̈ŋ Adhong. Je bita Garang Mabiöör. Bɛ̈nde. Wa kalam al huwa kan kalam. Ku wɛ̈t cï lueel. De ya huwa da baraka la hadi yom al lela. Ye ŋa yïn en athiɛɛi ku cï guul ë maktab? Anina binashkur Rabbana ashan nihna ma barana, Rabbana maana. Wo lë buk Nhialic leec, wo cï tɔ̈ wo pɛ̈i, wo tɔ̈ kenë Nhialic. Wa kida Garang Mabiöör wanas ma kalam Adhong ja fi salawat. Ana kan ma mutakid huwa baji. Ashan shogol bitau kan ketir. Lakin huwa ja. Ɣɔn jiɛɛm Garang Mabiöör. Ashan yagul le Adhong shid helak, de ya barakat. Ɣɔn jiɛɛm Garang Mabiöör lɔ̈ŋ Adhong ja cä ŋic dhadu bï Garang bɛ̈n në lon kɛ̈k ye looi. Lakin acï bɛ̈n bɛ̈n ku acï Adhong acï wɛɛi. Fa barakat bitau de ya cä Adhong kuany cök agut cï man. Athiɛɛiden ɣɔn Adhong en akuany ë cök agut cï köölë. Rabbana kaman ja fatah lo be bab al khair. Cï Nhialic lo akui, ashan yakun walad al kabir. Cï Nhialic bɛ̈n yen wënde, monyde, ku ke ye wëndiɛ̈. Acï bɛ̈n yen en, ke ye wëndïtdiɛ̈. Fa ana bashkur Rabbana kulu fi de. An lec Nhialic arëët ë ye kënë. Deŋ Malok acï try his best. Amuk paande, ku aloi sukul. Deŋ Malok acï them arëët, acï paande amuk, ku ka loi sukulde, agut të thöl en. Banat Awulian, ku banat South Sudan ëbɛ̈n. Aya lɔ̈ŋ të nɔŋ nyïïr ke Awulian, ku nyïïr ke South Sudan ëbɛ̈n. Ashan bï kueen. Bï kueen. Ashan bï ke kueen. Ashan bï diäär thii, kë cï rït kërë Adhong abï bɛ looi. Bï kë cï kënë Adhong abï ke looi adäŋ. Kan anihna ma mutna. Kan ma mutta, wala ma të kën wo thou, ku pïïrku, ke wo bï ka piɛth cït ka ke tïŋ. Ai. So, Rabbana isaidna. Nhialic abï kony. Kë cï waladi looi, an cï lëu bï lueel tënë Nhialic ëtö yen bï dhuur ë yen. Raan cɔl Akuei Deŋ. Kë cï wëndiɛn Akuei looi, acä bï lueel tënë Nhialic yen abï dhuur. Ana bashkurkum nasibat majiya bitakum. We cak muɔ̈ɔ̈th arëët, we paan ë nyandït bɛ̈n bɛ̈n. Ana bashkur community. Community aca loor ku aca leec. Ai, afekir ana ma bamshi gidam. Rabbana yakun maana wa yakun maakum kulukum. Bi'idhn Allah, an cï bï bɛ lɔ tueŋ, an ya bï bɛ tueŋ kaman. Athiɛɛi Nhialic. Amen. Yen, we bä ke yïn lɛ̈k apology tueŋ. An cï gäu. An cï jam. Aca yɔ̈ɔ̈k acï gɔl, we cak leec. Raan bɔ̈ ciëën ë jɔ bɛ̈n piŋ. Wek cak muɔ̈th wek kɔc cï bɛ̈n ëkööl yic ëbën. Wek Awulian, diäär ku nyïïr. Wek cak muɔ̈th në rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Nyarweŋ, wek cak muɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ku wek cak luɔi welcome. Amen. Wek cak luɔi welcome ëköölë. Paandï. Ee yen, ëkööl wään, ɛn aye Nyarweŋ. Cän kööl wään, bï Adhoŋ, wo cï bɛ̈n la mathar. Cän acï man Deŋ thii, acï lueel, mama Adhoŋ abï la loor wek nyïïr ku diäär, nyïïr ke Nyarweŋ ku diäär ke. Ɛn cï cɔɔl, cän ɛn ë Nyarweŋ. Goku la mathar, ɣɔn, man Akon, Deŋ Awuɔɔr, ku jɔl a nyïïr, ku diäär thii, lɔ ku loorku, ku leerku baai. Yen akuc, ëya, ajɔ pɛ̈k wec, ke kë lɛn bɔ̈ ke cath ke thany ke tɔ̈ bɛɛke. Ku cie kɔc tïŋ, ku jɔ kɔc riŋ nɔŋ en. Acï lueel ka kuɔ̈c, man, bä tiit, but acï nyan gɛɛu acï nïn tääu. Ee kë lɛ acï tïŋ media cï bɛ̈n, ee kë cï lueel Adhoŋ alɔ. Ago cä kueer wään cï röt jam nhial, abï röt thany piny. Raan ë cɔl Piëc atɔ̈ nhial. Acie dëër, ee raan yen Piëc, acie dëër. Të cï raan Piëc, ku lɔn ë yith ë yecök, ke yï kuc ë kueer bïn teek, ke yïn cï, acï dëër, yen raan. Wok, ke we ya Awulian, wo proud. Adhoŋ Malok. Cän kë cï looi, acï rin ke paanden, na cï ke jam nhial, cän aye kɔn cɔɔl ye nyan ŋa, nyan Malok Alɛɛr. Ku ye tiŋ ŋa, ee tiŋ Awul, ee tiŋ Nyarweŋ. Tiŋ Simon Akuei. Tiŋ Simon Akuei. Ku ye nyan Malok Alɛɛr. Acï luui ë foreign affairs. Na wään cï londe cï ya clean, nadhif, jɔ dɔm ku jɔt, tɛ̈ɛ̈u nhial. Le bï kam lur dɔ akuany, ku lueel ë jiɛɛmkë. Fa ëkënë, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Ɛn cï kɔn jam wään baai paanda, ku jam aka ye tiŋ Awulian, ja lueel nyin ë paanda, ca lë ba luɔi këtë, ca lë ba puny nɔm. Man wël kuɔ bï ciɛɛl man. Fa ɛn cï lec wään paanda nɔm. Ku ja nɔm lɛc, ja lueel wɔ mit piɔ̈ɔ̈th ke we ya Awulian. Kɔc kuɔ cï ka luɔi promote ke reu. Ara Awulian, acï, akuɔc të ya thɔ̈n ë. Can Kuur Gäräŋ acï luɔi promote. Adhoŋ Malok acï luɔi promote, ku ye ka Awulian. Ai South Sudanese. Ai South Sudanese ku ajɔl abɛ̈n ë kuatic, ke ke bɛ̈n, ke ke ya Awulian. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëtic. Fa Adhoŋ Malok, man aduk yïn ca leec. Në Nhialic bï a tɔ̈ kenë yïn aya. Luɔi ku ŋïny ë käŋ aya tök. Ku na kuc käŋ ke luɔi cï lɔ. Ke luɔi cï lɔ. Ka yïn ca leec, cï nyïïr cɔl ëkööl ku diäär ka Awulian. Cän, na cïk yï cɔl, ke wun jɔkï looi. Ma kɔc kɔ̈k tɔ̈ thukul yiic, cï man dɛn, cï man kɔc wään cï aa këtɔ̈, cï aa kärɛc. Le raan londe dɔm miäk, ke londe abï looi nadhif. Ku bï la nhial agut të be la të tɔ̈ adhoŋ thïn. Yen ee cɔ̈k ë diäär. Yen ee cɔ̈k ë diäär. Cï man tɔ̈ akɔn Makër man. En ka ciɛɛl ë media yic. Acï ya këtë, cï ya journalist dhïït, ë ka ye cɔl Akuc Makër. Aka cï të cï la thïn, ee tïŋ ë tɔ̈i, ee cɔl anywhere, ee yen cɔl thïn. Ku awek diäär, ëya, wek lɛɛckë, wek diäär ke panda ya, kë cï tim wään mïthëdu looi. Wek kɔc ŋuɔt we tɔ̈ thukul yic aya, ye ŋa lueel an, bï ciɛr këtɔ̈, an, bï gät aya, ba ciɛr man aduŋ Akuëi. Ku wek aya, we luɔ̈k ke promote. Cän galam atɔ̈ na wok wën thɛɛr, ke we nyar wek, wo cï dɔc piëc. Të rumda, aye wɛl nɔm lɔŋ camal. Wään tɔ̈ wɔ ke baai tɔ̈. Riɛc ye, na ye rut ke riɛc acuk kueer ë Malakal, ku abuk a jɔt rot ë Khartoum, bï wok pɛ̈n yök. Ku apiööc acie kë koor. Ku yïn, yïn man aduk, yïn tɔ̈ wën ë kɔcku. Kë cï luɔ̈i yïn wään ë Juba, kë cï Nyarweŋ luɔ̈i yï wään, ke cï Awulian luɔ̈i yïn ëköölë, ku yïn bï bɛ lɔ, mäthku abäk bɛ lɔ yök, ke këriëëc ëbën abï tɔ̈ në rin ke Nhialic yic. Ku yïn ca leec, jäldu miäk, yïn bï cath ke rin ke Nhialic. Ku nyan gɛ̈u ka yï lɔ, acïn diɛɛr, acïn diɛɛr kulu kulu. Jɔ nyan gɛ̈u ŋic, ë ka wään cï lueel mama, lueel adhoŋ ë mama. Aya cɔl mama, ŋic ë mɛnhdu. Ku yen abï nyin lɔ tït Africa tënë, cï man ë mïth tɔ̈ kenë yen, tït en nyin kenë, tït en nyin keek tënë. Yïn tutuc, wën ë mïth kuc. Ku aba ye cieŋ aya. Aye cieŋ aya, yen aye baai lääu, ku yen aye kɔc lääu. Aca leec, yen nyan awan cï kuany. Acï tëde, acï lëu. Ku ɛn acïn të dït ba la thïn, yïn raan kuc ɛn. Ɛn ë cɔl Akuur, Akuur cɔl Aduɔ̈t, ɛn ë Nyarweŋ. Ɛn Abiɔɔk. Ɛn ë Mër. Diäär cï wën Adhɔŋ ë Malo. Ee tiŋ wën ë nyankäi, ee tiŋ Akuën Adääu, dan ë Ŋɔ̈ɔ̈r, dan ë Ŋɔ̈ɔ̈r ee nyankäi, ɛn ë mel tënë. Ku ja aman Awulian. Ja thiaak. An cï thiaak Awulian. Payam pan Awic. Ɛn tiŋ Col Biar Aduɔ̈t. Ada. So, kë cï diäär thii ka Awulian looi, ku nyïïr thii ka Awulian, ku cïkë paan, cïkë ɣön ala kï Ajak, cïkë choose bï ke bɛ̈n thïn. Ke man Yär nu yïn ya muɔ̈th. Ku yïn ca lɛc nɔm në ye wärë. Yïn Adhɔŋ wän mäth, yïn ca muɔ̈th wën ë paandu, ku kɔc cï guëër man wakawa. Ɛn ë cɔl Jɔm Madiŋ Nun. Kë ya tiit në raan cï thök, ku cï acɔɔl aba la lɛc nɔm. Adhɔŋ wän mäth ba la wël ke la wala baden, acï kor ba ba kɔc rin ke Nhialic. Raan ba cɔɔl, kuany ba ke cɔɔl ëmën, ee Nyuak. Nyuak County abɛ̈n yïn raan tök. Yïn kë Nyuak, raan tök, ba cï tök. Ye Payam. Sorry. Nyuak Payam. So, Athiɛɛn Nhialic piny. We cak loor, we cak muɔ̈ɔ̈th rin kɔ̈k kuɔɔr ku jɔŋ bï lɔ jëk. Rinkiɛ̈, ayam abï la wëër, nyan cï rɔt riɛɛr bei ë Tuic. Adhɔ̈ŋ nyan cï rɔt riɛɛr bei, yïn ca loor ku yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Ku ruɛɛckï abï juëër, na la ke kueen ke we duɔ̈kkë kat. So, ënë paan Tuic, kɛn nyan nyuath payam. Tënë aye wo yööc awun adhɔ̈ŋ. Ɛn proud të cïn adhiëth thïn, cä dhiëth ë Tuic, ke payam da ye nyuath. Na de la bɛ̈n alë, ka dhɔ̈ŋ, alë ba cɔɔl malë, ku alë ba cɔɔl kɔ̈k kɔ̈k, ai ruɛɛc ke kedhie. So, nyan gɛɛu, mɛn adhɔ̈ŋ, ɛn yen cök, ë malë, nyan gɛɛu na wën cök kɔc, pan ayaŋ abiɛl ma jöŋ cök kɔc acä muɔny, ya biɛl ku ma dhil aa kɔc thok. So, kënë acï ɛn piɔ̈u miɛt. Ku adhɔ̈ŋ aja tïŋ nɛn arëkuëëc, rin en ke ŋiɛɛr, man Aduŋ Simon, ca muɔ̈ɔ̈th arëët, my sister. Wek kɔc cï guiir ɣɔ̈l yic tënë acïn këdït bï lueel. Ke miɛt piɔ̈u yen kɔc rëër piny nyin wën, ku luel raan abï jam ke cïn din tëë bï kɔc bɛ̈n diɛɛr acie ya piɔ̈nda. Kë tɔ̈u wok ëtënë, adhɔ̈ŋ acie raan bï rɔt thiaak. Level cï adhɔ̈ŋ cï deer nɔŋ wok, ke nyan cï rɔt riɛɛr bei. Yen acie paan Kenya wään, ke të cuku kɛɛr cän nɔm wodhie, ku buku la riŋ, ke wo nyïïr ke 2 years. Paan cïn ee thiaak thïn cɔl Nyarweŋ, yen tëë dhuëny thïn. Wek kɔc wään cä dhɔ̈ŋ loor mathaar, we cä ke muɔ̈ɔ̈th arëët ku we cä ke leec, ku Nhialic kenë week. Të yen raan ŋiɛc thïn ee ɣän ke rou. Aya panɛɛrden, mama, yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët mɛn cï wo dhiëëth adhɔ̈ŋ. Nhialic kenë yïn. My first time ba yï tïŋ guɔ̈p ëköölë, ɛn proud yïn. So, wɔ ɣööt tëtënë, lɔ̈ŋda, abɛn adhɔ̈ŋ cath apiɛth, abï jäl miäk. Tɛ̈dɛ̈ŋ wo kɔc ka kër bï lɔ̈ŋde looi, ca tïŋ wään ke cï loor arëët ë loor arëët. Ku lɔ̈ŋ wään cï kɔn looi, wo ke tɔ̈ thïn. So kënë aya lueel ë miɛt piɔ̈u. Nyïïr akëc nyïïr ka Awulian, Nhialic kenë week. Diäär ka Awulian, Nhialic kenë week. Lon cït kënë, mɔ̈kkë wecin thïn, duɔ̈kkë päl, ku we bï piny nɔm, abï wek ŋoot ke tïŋ week. We cä ke leec, rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Nyin cï döŋ, ee nyin tök, ku aba yen Bor County, mɛn de ŋic athöör ku kɔ̈k. So, we bï raan tök aba ke kuany thïn. So, mɛn ŋɛɛr nyan kaida, ambassador Adhɔŋ. So, we kamaan nyin dun acï ja bɛ̈n, nyin duk. Ee yen athiɛɛn nyan ë tïŋ. We cak muɔ̈ɔ̈th ë nyin ë Wun ku Jɔŋdït Lajik. Mama Buŋdït man athiɛɛi, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, yïn ca looi, yïn ca looi ata. Në cök mama Sunda dït man Adhɔŋ ku ye man Deŋ Malok. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët mama. Jɔl a man Deŋ Ajak ku daai. Jɔl a diäär ka Awulian ëbɛ̈n ku ye nyuak. We cak muɔ̈ɔ̈th ë rin ke Bɛ̈nydït. Diäär ke Duk, ŋɛ̈ɛ̈r mama yen a ye keek. Ku jɔl a ambassador Adhɔŋ Malok Alɛŋ, yïn ca muɔ̈ɔ̈th mɛnhdi. Ëyadäŋ. Na cɔŋ ayen a ye tök ke ye raandït, ke position tɔ̈u yïn thïn, na ke bï wo yïn kɔn loor, ku buk yïn muɔ̈ɔ̈th. Yïn cuk muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Le cök man yäär, yïn cuk muɔ̈ɔ̈th arëët, aluɛl atɛ̈ɛ̈u. Të cïn baŋdu liep thok, ku ca paan Awulian, ku ye paan nyuak, ku cï bɛ̈n paandu, ka cï wo ye loor, ku yïn cuk leec rin ke Bɛ̈nydït. Yen wuɔc kë yän këdäŋ guut nɔm, ku luɛl ka cï ket, yen dït. Aya yök kë bï wo tënë lɔ̈ɔ̈r. Kan acï wo ya lueel, ku lueel lon la, ku lon Awulian apɛi. So wo cï bï jam ke wo ye diäär ke Nyarweŋ. Ee nyin tök yen aba yiën nyïïr, ku nyin tök aba yiën diäär piny, ku nyin tök ke diäär, wo ye diäär bäth kɔc bï jam. So nyïïr ke Duk, wo kɔɔr raan tök bï bɛ̈n jam wei. Tɛ̈ Nhialic pïïr. Wek cak muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ɣɛn ë raan jam ëtën, ɣɛn ë cɔl Agɔn Malual Deŋ. Ɣɛn ë Nyarweŋ, ɣɛn ë Palual. Ɣɛn ë nyan Payuɛ̈r. Ku të ya nin thïn, ɣɛn ë nin Bor. Ë të ya nin thïn, ɣɛn ë Pathïïth ë të ya nin thïn. Ɣɛn acïn kë dït ba lueel, kë tɔ̈ wo thïn acï ba yen kë ye cɔl ë lɔ̈ɔ̈r acïn kë tɔ̈ wo thïn. Man Aduŋ Akuëi, yïn ca leec. Wek man ye wek a tïŋ Man Aduŋ Akuëi, të yök en tëtï cïn raan ŋic en wek. Ku wok aa ŋic en wek. Man Aduŋ Akuëi ee raan lɛɛr. Yök ke ye mɛnh Bor, luel bä. Yök ke ye dac, luel bä. Man Aduŋ bïn bï en Nyarweŋ akï rɔt kɔn cak luel an cï gät, an nyan Malɔŋ Alɛɛr. Akën bä luel ɣɔn de luel an nyan Malɔŋ Alɛɛr, na la paan Athɔŋ adë cï gam na ye paan Malɔŋ Alɛɛr. Ku na ye tiŋ Simon Akuënde. Yïn paan ayuk ke paan raan thöŋ kën wok lë. Yïn la paan Athɔŋ ku nap kë nap. So athiɛɛi wut ëbën, yen a le rɔt thoŋ tëtï. Athɔŋ Malok door bɔ̈, yïn bï ya nɛm prison. Cä lɔ̈ŋ tɔ̈ wɔ thïn, kë gɛ̈ɛ̈r loi rɔt ëbën, a luɛɛl wään Matar ku jal Athɔŋ Malok. Jɔt këdït ë cɔl ageer, ku cuat yï kɔc ciëën, ku lɔ tueŋ. Lɔ tueŋ wek riëëc ëbën ku ke gɛ̈ɛ̈k ëbën. Cuat alë piŋ ke ka tek yic, tadu ka ya tek yic ë lɔŋ thïn. Ca raan yïn këdäŋ ya tek yic ë lɔŋ thïn, en ee raan ye ŋic raan anëŋ lueel. Ba raan ye woi, ayïn kë riëëc atek. Yïn bï cath Nhialic, bï bɛ la dhuk nhial. Wɔ wään wɔ cïn kë cuk looi. Nyïïr ka Awulian we cak leec. Ŋɛk kën mɛnh kënë. Ee tënë mɛnh kënë dun kë cak looi ëmɛn. Ku yen ee këda kënë ke wo ye nyïïr ke dhuk, wo nhiaar röt arëët, të nhiëër ke röt, yen ee të nhiëër ku röt. Raan ë tak kënë, abï Nhialic abï lɔ yiën ŋɔ̈th ë dhamandɛ. Kï bï dem cït kënë abä bɛ tak. Ka dhɔŋ Malok abï Nhialic abï cuɔ̈ɔ̈t. Ku ayuk ŋɔ̈ɔ̈th ka dhɔŋ abï bï kï däŋ abï bɛ̈i paan Payuɛl ëtö. Yen ee të ben bɛ̈i thïn. Abï nyɔɔt të jɔt en en, ka bï lɛɛr tëde, bï wo lɔ̈ɔ̈r, ku ɣöör ë lɔ̈ɔ̈r ë kööl, bï wo ke jɔ jam bï. Ke bï ku jat ë wëlic, ka cie kë bï ku bɛ looi tëde. So ka wën lueel aku cuɔl madhiër ke ka yith, ku aca ke be beric. Ku yïn Adhɔŋ Malok, cuar ke wei, cuk ke cuar wei adï, du lui keek. Wok aa kɔc wään yeke yɔ̈ɔ̈k de lueel, yeku la teeny ë TikTok. Ku lɔku teeny ë Facebook. A wo ya gɔt, ku bak lɛɛr. Ka dɔŋ raan Malok. Wok aa kɔc wään la teeny ë TikTok, ku lɔku teeny ë Facebook. So acie mishkila kënë, wo ŋuɔt wo la teeny, wo cath Adhɔŋ Malok agut cï kööl tök, ku abï Nhialic a lɛɛr. Na gɔl Malual Maguar, yïn cuk leec, jam cïn jam. Cuk leec rin ke wun ku wäŋ jɔŋ. Anɔŋ raan cï balaŋ de bɛ̈i, ku ka ca lor ka kɔc ke diäk. Ee yen, we ca kek leec ëbën, ku we ya kek muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Adhɔŋ Malok ku ye man Aduk ku ye ambassador South Sudan ë kööl, yïn ya muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Mama man Adhɔŋ, yïn ya muɔ̈ɔ̈th, nyïïr ke princess. Princess waye. We ya ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nhiërdun aca tïŋ ëkööl we nhiaar adöŋ. Adhoŋ anhiaar ka arëët, ku ajɔku be nhiaar more than wek. Ee tiŋdan thok. Adë we ya ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ya ca ke piŋ wun an cɔl Akur, Akur Alir. An nyan Abiɔk, ku an tiŋ Abiɔk. An rɛ̈t, an tiɛɛŋ muɔi Adhoŋ, muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen ke wek kɔc ke Nairobi, wek la bä ke cɔl kɔc ke Nairobi, because an cie raan rɛ̈ɛ̈r ëtënë, an raan Eldoret. Ee tiŋda, na ne ka cï cath ka lir kënë, lir ee raan religion ë kɔc, ënë ka juëc ye ŋuɛ̈ɛ̈t. Ee kënë yen acï bɛ̈n aka kënë, ku ka ye wook ëbën aca dhoŋ ëtök. So, a religion ë wook, ke wo ye duk ëbën, ku je la bɛ̈n ee tiŋ dït ë päl yuɛ̈ɛ̈t. Diäär dït atɔ̈u, ku ade yen ajɔ kɔ̈ɔ̈c ë diöör nɔm. Na wook ke wo ye duk Payuɛl. Ee kënë ayan ee leec, ku kë bäk mat thïn aya däŋ ee lɔ̈ŋdun. Lɔ̈ŋ en akɔp dït ënɔŋ en, cäŋ tuny tɔ̈u en thïn anɔŋ ëtëm. So, jak bɛ̈n ëkööl cök jak bɛ̈i, ye raan bɛ̈n ku lueel amin, ye piɔ̈u na cäŋ kɛn cɔk lueel public, ke ye lueel amin. Ë cäŋ buk lony tënë. Bï lɔ tëtï, ku bï lon bï looi ë riɛldït Nhialic ke cie lon ë kɔc. Ee kënë atɔ̈u. Ɣɛn an raan Eldoret wën, muɔ̈thda aya yiën week, ke wek kɔc ke Eldoret wën, diäär thii ke Eldoret, ku nyïïr ke duk Eldoret, ku dɔɔc, ŋɛ̈r adan ŋɔ̈ɔ̈r keek Eldoret, aa we muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ma man Adhoŋ yïn cuk muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku El. Malec, jam aca dït apiɔ̈ɔ̈th. Malec, jam aca dït apiɔ̈ɔ̈th. Cän kënë aya tïŋ ee kë thiëëc ya ril alë bï raan kun taban acï ril. So, ma man Adhoŋ, yïn ril aca ril, kööl ee yɛn jɔ ya kööl, kööl ca Adhoŋ nyuɔɔth. Ee yïn ee ambassador ee kööl aca Adhoŋ. Ee kënë aye kɔc ke Eldoret ayï muɔ̈ɔ̈th, ku ayek nhiaar bï rït tïŋ guöp ë dhaman ëbën. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. So, ɣɛn an cï bï jam arëët, këdï aa lɛc ku muɔ̈th ënɔŋ wek, ke wek kɔc ke Nairobi, abï kɔc tɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We cä ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cï piɔ̈u miɛt lɔŋ Pawuoi Princess. Amat cï rɔt looi man thëi, na cie week, ka tɔ̈ ka cïn kë cï rɔt looi. Wunda Nyuak, aca muɔ̈ɔ̈th, kuan mäth paandiɛ̈. Ambassador, yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yï thiëëk ee kënë, wek kɔc kuɔ, ee nyuc cï wo nyuc ëtënë ke wo ye diäär. Apart from të bä yan thïn, ka ye tik, tiɛŋ mɔc Adhoŋ, ke wo ye diäär, ee suppose buk ya nyuc ee nyuc cït kënë. Yen ke wo lɛɛr tueŋ. Yïn Adhoŋ, wo is so proud of you. Acän ba wo luɔi represent ke wo ye diäär ke South Sudan ëbën. Cän ë piny wek kɔc kuɔ, akën röör wo bɛ gam. Röör ayu, ai wo gam, acän buku dhiëth mïth, ku buku ja thät, jɔ lueel ë tiŋdiɛ̈ ka. Ba na nɛŋ kë bɛ la lueel acän bï guur ë luɔl bï ba ca la tueŋ, ë ka cie gam. Ka wo mit piɔ̈ɔ̈th, na nɛŋ diäär lɔ wo nïïm, ë ka bï kuɛɛr kuɔ bï ke ya lieu. Ana cuku bɛ̈n ëtënë, ka cie buku bï diɛɛr ku bäth. Akɔɔr na nɛŋ raan dït cï lɔ̈ŋ aa tääu ke yï bï ya lɔ̈ŋ yï piɔ̈u yïn Nhialic ë kony. Awuɔ̈ku nɛŋ chance cït kënë. Yïn Adhoŋ kë ye wok nhiaar, anɔŋ kɔ̈k ye ke looi ku wo cie cök thïn. But ku na looi këdu ke wo cök pial. Kë ye wo cök pial ëbɛ̈n këdu yic, ee lon yïn wo luɔi encourage. Ee lon yïn ë lueel, ee kënë alë bäk lëu ke we ye diäär thii. Ai käŋ ke kɔc dam ciëën. Ku kë ca lueel, ayeku go tïŋ nyan gɛɛu yadäŋ, cäŋ piɛth ë töŋ ka thiekic. Nyan gɛɛu acï lɔ cöök dui, acɔl wok kɔ̈u man woi bɛ̈n. Acɔl wok rinku, ke wo bɔ̈. We panda, tim ku cïn nɔm kërkë, ë ke dɔc riau ku ke dɔc löny, ku ka ye kërkë Adhoŋ. Ku tim ku ya them yïp, ka kërkë kɔc kɔn löny. Aya lueel acïn këdït loi rot, ee tim de nɔm kër, yen ka ye them bï yep. Akënë ke wo ye diäär, na yep röör wook, ka wok akɔɔr buk ya riɛl arëët, acie buk wo cin amat, ee kë ye looi tëtïïc, wɛ̈të abï ŋɛk jal adeetic, ku Awulian aca leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ca nɔm path rin ciɛ̈n cɔl Ayaŋ Yak Oxygen 001, an ë dac cuëëk, ku acï thiaak Nyarweŋ. Ee yen, wɔ cï jam ke bï dït. Kë ɣɛn ë looi ya piny biäk. Ɣɛn abï rɔt jɔ riɔp këthiin käŋ, ku raan bï jam bɛ̈n jɔ guur ku bï ambassador kenë mɛ̈thke bï ke jɔ cɔɔl bï jam. Ke ɣɛn aa lɛɛc yen adhuɔ̈k wut Awulian, ku ye wun Nyuak, ku ye paan ë Tuï, acak leec. Kë yɛn ke leec, na cï kɔc bɛ̈n të cït tën, ke ka ye Nhialic lueel, na tɔ̈ kɔc kerou, kɔc ke diäk, në rin cï kan kɔ̈ɔ̈c ke ciɛ̈lë. Ë lɔ̈ŋ Adhoŋ Malok, ë nïn ke ke looi röt, ee këpiɛth arëët. Ku kööl wään, wën cä Kur Col cï lueel, ɣɔn bï man Aduk, wɔ kën bɛ̈n jam, acan yen ë akën kuɛɛŋ ë bɛ̈nyda. Ke wɔ thou biit ku bï, na ye wään jël adhök Junub, ke ka jɔ a furthada. Na cï wɔ jɔ bɛ̈n la madhar, ku lok loor. Ku yen acie la 100 ku la loor. Ku yen acie bɛ̈n ëkööl paan ë Nyuak, ku ye paan ë Tuï ku loor. So acï wɔ wek leec. Ɣɛn alɛɛr, paan Alɛɛŋ Mayel, acï tɔ̈c ka yic ka ye ke cɔl mät. Cän Adhoŋ Malok ke tïŋ wën nyan paandït. Adhoŋ Bol Alɛɛŋ, ee tïŋ wën Thɔn Deŋ. Thɔn Deŋ Bɛ̈ɛ̈r, ku Thɔn Deŋ Bɛ̈ɛ̈r, ee wën paandït. Ku ka jɔ ya mäthdi, ku abë ya mäthdi, agut cï tɛ̈n yï paan ë Thɔn Deŋ. Cieŋ piɛthde, ku mäny ëmɛn yen paan ë cɔl ëmën. So, Adhoŋ yïn ca loor, yïn ca leec yï adäŋ, cän ca nyan ku ca kuany cök. Paan ë Nyarweŋ ee paan piɛth, ku ye paan ë Duk, aye diäär lääu. Ku yen ka wään cï Medït cak, ku lueel rëër tiiŋ ë Nyarweŋ abï yiëë tiiŋ Awulian ku tiiŋ ë Palek. Wok ya woi piɔ̈ɔ̈th miɛt, ke wo ye kɔc du nyïïr kuɔn cï lɔ tënë week. Ke kï ke ya Kur Col, ku Kur Leŋ Mawut, ku jɔl aa kɔc juëc cï bɛ̈n paan ë Nyuak. Aye wok ke piɔ̈ɔ̈th miɛt, cän na tïŋ nyandun, ke rɛ̈ɛ̈r të cuai ke yïn piɔ̈u la yök. Acï wo leec ke wek wël. Raan däŋ ba leec tääni, ee Mama Thunda dït. Mama Thunda dït, ku kën nyanden Adhoŋ, ku kën dhiëëth, ku piɔ̈ɔ̈c kenë wëndɛn Deŋ. Ka dek acïn ëkööl. Cän baai ëbɛ̈n ee ya tik. Röör ëma tɔ̈u ke bï tääu kɔc thok, yen ayek looi, lakin idara baai cie tɔ̈u kenë mony. Ɣɛn alɛ wään, thuur Deŋ Malok, ku Adhoŋ Malok, ku jɔkɔ tuɔɔc Facebook. An cie gät, lakin an cï kɔc bɛ̈n kiɛ̈t, cak bɛ̈n gäm Mama Thunda. Ku raan aye leec kë cï looi. Mama Thunda dït cuk leec arëët. Piööc piɛth cï mïth ku piööc wën Malok Alɛɛŋ. Yen acä Adhoŋ Malok kë cï piɛth cït kënë cï yök ëkööl. So yïn abuk kɔŋ leec, ku jɔl aa baba Malok dït, ku jɔl aa wut Awulian cï Malok Alɛɛŋ cï dhiëëth. Ku jɔl aa paandun. Agut wään aya lueel wëndï, aba lɛɛr bäär. Cän jur cɔl bäär ya kɔc ŋic cieŋ arëët, cieŋ tök kënë keek ke cït cieŋda ke woi kɔc ke Jɔŋlei tɛ̈n aya lueel ke wo jiëër. So paandun acuk leec rin ke Bɛ̈nydït, na ke kënë dhiëëth ku piööc ke yïn, ka dek ka cït ka ke dek aa kënë keek looi. Adhoŋ Malok, yïn ba leec mɛnhdï. Cän kë ye raan looi, yen aye raan leec, raan cïn kë ye looi cï raan ye leec. Nyan thiin cɔl Nyan Gɛɛu, alɔ kual wën Akuëi. Cä Akuëi lɛ̈k yïn man aduɔm ë kuat. Yïn cï ba bɛ̈n guiir, ku lɔ kual ke Nyan Gɛɛu. Acï wo yï leec rin ke Bɛ̈nydït. Acïn tiiŋ ye looi mïth akɔckuɔ. Tiiŋ de ke jɔ lueel aa diäk, yï diäk ke ka ye looi, ku ka cie diäk kedhie. Acie diäk kedhie ke ye looi. Ku na bɔ̈ nyan gen awan, ku buk rëër ka Adhoŋ Malok go dɔm ke ye mɛɛnde. Ana tïŋ kë cï piɛth në Nyan Gɛɛu ke ka lueel ëlë, kɔckuɔ, ee mɛɛn bï Nyan Gɛɛu lueel dek adhiëëth ënë Adhoŋ, kë cïn thukul wään. Yen ku në kë ya tïŋ ka ba ya dɔm. Ku lueel adɔk këdu, ee yïn kual këdu, ku bɛ̈ɛ̈i ku we monydu. Ku ka bɔ̈ ke ye meth. So atɔ̈u yï cin, acï wo ye lɛc man Aduk. Cieŋ piɛth cït kënë. Taban wɔ dhiëëth tënë cïn raan cïn nɛn tiɛɛŋ muɔɔcde. Lakin tiɛɛŋ muɔɔc ku kënë loor ke ka cie määr yïn ama gut bï biɔk. Ku na cï tiɛɛŋ muɔɔc ku cï loor, ke ke döŋ ke cï wïc yï nɔm all the time. Kë looi man ë Deŋ thii man, ee kë ca nyuɔ̈th en. Yen acïn jam wään, mama acï bɔ̈ ke kënë la loor mathaar. Acïn raan wɔ tak en bï wo ye diäär ke Duk. Lakin acï man Jiëŋ acï bɛ̈n looi. Ku na kën Jiëŋ apiɛth, ake ka yïn kën aloor wala kɔ̈k. So man Deŋ mabruk. Yen ee cööm dan Nairobi tën cï man wën cä jaŋ ya ke lueel. Paan Akuën Deŋ akën thiöök thok wään cï adhoŋ cïn jaŋ lɔ, cïn lɔ bara. Ba cï bɛ̈n gɔl ke tök. Akek cï Nyarweŋ bɛ̈n gäi, ku lɔ në pɛɛi tiër, ku lɔ ya dhoŋ Malok aye looi, de 25. Duk aye caal baai ëbën. Ɣɔn ke luel nyan gɛ̈ɛ̈u, ku luel kënë acä bï lit pɔl, acan acï ma cï gɔ̈ɔ̈r. Duk acï bɛ̈n lit abaai tënë nyan gɛ̈ɛ̈u. So kënë ee këpiɛth, raan aye piööc, ku raan aye nyuööc, ku yen aye riëëu, ku cï kööt tök. So yïn man Deŋ, ya cï tɔ̈ wën riëëudu, riëëu adhoŋ Malok. Ku yïn, yïn ajɔ a tik man. Cän adhoŋ acï ya thɔn lɛɛn ë baai thok tëtui, cï be tɔ baai. So wek kɔc kuɔn, an cï bï jam arëët, ku an cï bɛ jam ë. Wek wut Awulian, wek cak leec arëët ku jël anyuan. Ka wën cï röt looi kedhie paan Awulian, ku ye Nyarweŋ, cï man raan cɔl Kur Ajïth, ë my uncle. Ku jɔl adhoŋ Malok. So acän piɔ̈u miɛt ke wek wut Awulian, bï ka cït kënë bï ke bɛ̈n bei paan Awulian. So Nhialic dun ë we piŋ, ku ŋɔ̈ɔ̈rdun ë tɔ̈ system yic tënë Nhialic. So mabruk kɔc ke rou cï bɛ̈n bei cäŋ aman ya dhoŋ yen tiiŋda, ke ka lëu bï kuɛɛn Awulian yen ë tën dhiëëth yen thïn. Wek cak leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt ë luɔi cï wek wo loor, ku Nhialic bï ya tɔ̈ kenë week. Cieŋ dhiëëth Awulian, ku dhëŋ dhiëëthde, aye wo tɔ̈ week ë thaa thok ëbën, wo cie dhïc määr week. Nhialic abï tɔ̈ kenë week rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Mama. Yïn anɔŋ Makuëc Jɔɔr cï mɔ̈r yool, cï kën wën ë jur baai, cï kën puɔt kuëny ba cä diɛt. Tonyuk bï loor ka nyaŋ jup ka waar nyɔk. Lok lueel akë nɔŋ duɔl piaat. Yïn madan abiaat cï Makal rɔt ë mïït en aya woi. Wun tuŋ ë ɣɔn ëdë. Ca liɛp ca ye mïïr nyin, anyɛl ye kaŋ dɔ̈ɔ̈k. Yär ë kuany run apɔu cam run ë majɔk. Kuany run agɔu, kuany run agɔu. Arɛc thök, arɛc, arɛc, arɛc thök luɔk, arɛc thök luɔk. Ë tuk arït acïn Mayɔm Ajɔŋ Koor, Mayɔm ni arëc thök luɔk, arëc thök luɔk, ye thar cï bï, thar jök cï ban abë. Wut Awulian aca muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, nyïïr ke Awulian ku diäär ke Awulian. Diäärdu aca ke muɔ̈ɔ̈th. Man athiɛɛi Archbishop Daniel Deŋ Bul yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Man Adhoŋ Malok aca muɔ̈ɔ̈th, kɔc kedhie aca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn acï bï jam arëët wën paanda. An cï nyan Aduŋ Aman në ruëëc aca leec arëët kë cï looi. Cän nyan ë cɔl nyan kït aba ye nyan nyan käc. Ɣɛn an man Akuëi. Na cuk ya bɛ̈n ë cït tëde akaar ba lɛ̈k diäär ke Nyarweŋ diäärdu. Na cuk ya bɛ̈n tënë we yak dït ye wään baai, yak man Aduk ca ŋaar. Acän të cï man Aduk lɔ thïn, na tɔ̈ ku paanda ke an raan dït yen. Na cuk bɛ̈n tënë, apiɛth bï ya yen ë tɔ̈u wa nïm tueŋ. Acän kë cï Nhialic looi ee këpiɛth arëët. Wek wä paanda, ɣɛn aye wä tɔ̈ wɔ cï mal. Diɛt cï kedhie ke ye thök Awulian. Të nɔŋ en thiëŋ looi, ku cï wɔ cɔɔl, cä la cie thiëŋ Awulian, ka kɔc Awulian, ka aa la piɔ̈ɔ̈c, ye diɛt cï la liɛth thïn. Ɣɛn, amit piɔ̈u arëët, acän bäny Awulian, acä lë ba looi luɛl a bäny cök Adhoŋ Malok, ee kë le yöök duɔ̈ɔ̈r liu. Ruääi tɔ̈ wɔ cï mal, kɔc ke Awulian, luaŋ tääŋ thïn, Scovia atɔ̈ thïn. Bishop ë tɔ̈ thïn, ë Bishop Daniel Deŋ Bul, ku abun ke tɔ̈ thïn, ke juëc ë luaŋdɛn ë kɔc ke Awulian. Ake ke tɔ̈. Oh, na lɔ Khartoum, kë yök yï raan ë cɔl, anɔŋ raan ë cɔl Dhiu, Dhiën Ŋuɔ̈ɔ̈ŋ, Dhiën Anyaar. Ë gäth ë ku kïn nhial, we liu ade jiëc. Kueth mɔc Awulian. Ku Aguën Ajal aye, ku Jaŋ Atem Dhuɔr Rial, Deŋ Gudha, ku Diktor Biaar. Na ye wan, na ye adït ye ca adït ye thok bäny. Acie man en e lueel panɛn, na këden e ya lim wëu. Acïn wëu ke yen wɔ dhaman, man athiɛɛi Daniel ade thok ya caat. Ama tïŋ. Dït wan, diɛɛr wan, e wɔ ke ca, acïn wëu ke yen wɔ, a wɔ ke wɔ dhok wɔ ke kɔc ke nyïïr. Ɣɛn acän ba dhuk tɔŋ adhɔŋ. Adhɔŋ aba lɛ̈k en. Anɔŋ mɛnh tueŋ cï dit ca. Aler ca ke jɔɔk ca bï dït. Dït muk rut bï adhɔŋ aket. Na cï tɛc ke ler, na jɔt ke ler ca ke jɔɔk ca bï dït. bï ya kek ë thaar tök ëbën. Acän ë dïnë, ee yï cop yïn jöŋ biöt ɛn jöŋ tök, acï kɔc cam. Wek cïn yï mat jɔt juëc. Adhɔŋ ë man aduk. Wɔ bï këpiɛth looi wɔ duk. Cän këpiɛth looi adhɔŋ, abuk yɔ̈ɔ̈k dunde. Buk yɔ̈ɔ̈k dunde, cän në pɛ̈i nyande. Awulian, ee proud nyande, ku cï wɔ wei proud, adhɔŋ ee tiŋda wei proud nyande, en cï diëër. Acan lɔ buk diëër yal aduk, cïn daai bï rëër duk, acan wei de wei. Acan ba wɔ muɔ̈th ke kɔc ɣɔn le ba thök jam. Ai luel, awunda në pur acï thiai lueel, ba lɛɛr wun waŋ lei bäny. Ai ye dupur awei rot, waŋ lei gäth, waŋ lei ku diktor, waŋ lei nyïïre wɛl Nhialic arɛ̈ɛ̈r bï. Ku rɛ̈ɛ̈th ë wën ma bï rot waŋ lei, cie waŋ lei. Waŋ lei na cä dhɔŋ jɔt dun. Aman waŋ manë, kɔc bï adhɔŋ ke dhiëëth mat abï kë cï adhɔŋ looi, abï ke looi, abï kɔc cït kɔc tɔ̈ waŋ lei abï ke looi. Abuk jɔ mat ëdï, acan wɔ kɔc dui adäŋ wɔ ë rɛc, wɔ mec ë turu, wɔ tɔ̈ luth, wɔ cï thiäŋ Malakal, wɔ cï thiäŋ Madiŋ. Ku ayeku them, ayeku them, wɔ kɔc ke kɔc yuɛɛl, wala wɔ kɔc ke, ayeku them, buk looi kë cït looi röt. Adhɔŋ Malok aba leec ë nyan ëbën. Ku acï bäny wun acï kuany cök, ku cieŋ piɛth mama de, me ku bï na piööc ka cï wun lëu piööc. Mama Assunta acä adhɔŋ piööc apiɛth, cï piööc riëëu, adhɔŋ ariëëu raan ëbën, anhiɛɛr ayï daai tɔ̈ du ye daai ɣal daai nhiar wën, adhɔŋ aye ɣääc, acan adhɔŋ aye jam ë mama, adhɔŋ akën kan guël rin ke raan yen bï en du, raan ëbën aye cɔl mama. Cie këpiɛth arëët, acan wël ë wa wël ya. Wek nyïïr cï wɔ cɔɔl ë kööl, Nhialic abï tɔ̈ kenë wek, ku athiɛɛi bï ku wɛ̈n wek, ku man aduk abï lɔ ka athiɛɛi, ku bï abï wɛ̈n wok baai. Rin ke wun wɔ jɔŋ dït. Wɔ cï thök. Raan buk jɔ cɔɔl manë, ku yen abuk jɔ miɔɔc ëdï, ënë MC. Yen abuk jɔ miɔɔc ëdï. Aiwa, yen. Na cɔŋ lɔɔr piny bɛ ruu ke diɛt ke atɛ̈ɛ̈u kï. Raan buk cɔɔl, ambassador Adhɔŋ Malöŋ Alɛɛŋ, ku ye man Aduŋ Akuëi, Aduŋ Thani. Yïn cuk loor rin ke Bɛ̈nydït. Wundït Anyarweŋ athiäk ë jäŋ ë ba cieŋ ë piɔ̈n cïn tiɛɛl bï baai la wɛi wɛi kë cien wo tak. Tïŋ rin ke wut ayek nyɔl të cï cien piäk. Adhɔŋ ë wundït ɛn nyɔl cï weŋ Nyarweŋ, Nyarweŋ, Nyarweŋ aweŋ makɔn cieŋ piɛth wundun. Cak wut jɔ ë lɛi nɔm acïn raan wär rin ke wut. Cän wut ë Nhialic ë rou. Wundït Anyarweŋ athiäk ë jäŋ akɛɛth cieŋ ë piɔ̈n cïn tiɛɛl bï baai la wɛi wɛi kë cien wo tak. Tïŋ rin ke wut ayek nyɔl të cï cien piäk. Adhɔŋ ë wundït ɛn nyɔl cï weŋ Nyarweŋ, Nyarweŋ, Nyarweŋ aweŋ makɔn cieŋ piɛth wundun. Cak wut jɔ ë lɛi nɔm acïn raan wär rin ke wut. Cän wut ë Nhialic ë rou. Wundït Anyarweŋ athiäk ë jäŋ ë ba cieŋ ë piɔ̈n cïn tiɛɛl bï baai la wɛi wɛi kë cien wo tak. Tïŋ rin ke wut ayek nyɔl të cï cien piäk. Adhɔŋ ë wundït ɛn nyɔl cï weŋ Nyarweŋ, Nyarweŋ, Nyarweŋ aweŋ makɔn cieŋ piɛth wundun. Cak wut jɔ ë lɛi nɔm acïn raan wär rin ke wut. Cän wut ë Nhialic ë rou wär week wun abï. Acïn aköl jɔt ë Nyarweŋ bï lɛ̈ɛ̈r wundäŋ abï cɔl ë rinke. Akut cï riɛl cuk wunda luɔi ago mïth yök cï mɛn thɛɛr ɣɔn cïn yen kaŋ looi. Ca weŋ wä week kuɔr ya. With DJ Angela Kuiruya, in Bob Record. Acïn nyan dɛr bäny ë piny nɔm ke cɛ Power Princess. Hallelujah. Nyan wun malɔŋ dït atiɔm thuŋ de nyan cï piɔ̈m moc. Ku ke ka ë nyïïr ke bäny, Rin dhil nyan wun aŋaac, ku na cï thiaak ke ka cieŋ pande ke ye kuïn. Nyan wun biɔr rɔt ni ma bada ya jɔl ku wo ë princess. Ku ke ka ë nyïïr ke bäny, princess nyan wun da ŋaac, ku na cï thiaak ke ka cieŋ pande ke ye kuïn. Bäny Akɔt Malëŋ Deŋ Yɔm Otim, bäny Akɔt Mabiöör, kɔth yen ŋuɛt yak. Bänydït nyïïr ke bäny Mawɛi paanden yï Jɔn Gäräŋ, panan ë Cabi ë we muɔ̈th. Mabruk nyïk wun Jɔn Rɔn Col Biaar, jɔɔtdït Madiŋ, Mandeŋ Ajak Akutdau, man Pawɛi Pɛ̈rï Mɔi Bum Nhial. An Nyarweŋ, paan Duk. Guɛn man Aguɛn Mayen Ŋɔ̈ɔ̈r. Mit Honorable Mayen Ŋɔ̈ɔ̈r Atem. Wun ya cï piɛth, an cï piɔ̈u mit wei të wën, ku acïn dït kën ket. So even kë luɛɛl ëmën tënë akuɔ̈c. Kë tueŋ, we ca kek leec, ke we ye panda Awulian. Wën cie cakë wok cɔɔl ke we ye kaman. Ɛn ë raan jam tënë ye cɔɔl Nyanliɛu, Nyanjuɛn Awar Cieŋ Kuac. An Nyarweŋ Payaath, an Mandeŋ Kutakal. So ɛn an cath wën mamadiɛ, an cath wën kɔkɔkdiɛ, an cath wën auntie-diɛ, ku jɔ auntie-diɛ. So acïn kë ba lueel, ë miɛt piɔ̈u, ku alɛc, ku lec Nhialic, ë kë piɛth cï luɔi wook. Cï yen man Aduk, cä kuany ke ambassador. An cak wun ambassador man Aduk, we tiŋ wun nyankäi, wot ka wun yen. Acïn dït bï lueel, jɔ kul de kul, ku tɔ̈ bï ŋa lɔ rɔt tɔ̈u. Mɛn, raan bï rëër lueel, nyan wun, bï mɛn wun man Aduk. Ɛn an mit piɔ̈u arëët, kë cï nyankäi looi. Nyankäi Aduk, kë cï looi, ala kiir nyan Aduk baai lɔ̈ŋdiɛ̈, nyankäi diɛ̈. Ala kiir Ajak, kë cï looi, amiɛt raan piɔ̈u arëët. Ɛn an mäth wënë week nyïïr ke princess. Apart from ruai, wo ya Awulian, an mäth wënë week. Ala kiir ë madiɛ̈, ke ye meth ya, koor ya ë madiɛ̈. Awan na ë cɔl ayök kɛn raan cɔl Eldoret, wala la dhɔ̈ŋ, ba jäl wɔ kën yök. Wala la kiir, I'm too tired, an cï dɔk arëët, min wään Juba gut man, an kën lɔ. Go lele, buk ŋu looi? Go lele, bï jäl miäk tui. Go lele, khalas, kede naŋ zaman thiin ba gam wɔ. Go lele, khalas, lakin yïn ba gam zaman. Go lele, khalas, miäk. Cak a thiin tɛ̈n, ku wɔ bï yök yïn. Go lele, yen. Ku kë gam anën ë maath, nyan kiir. Ë maath ënë gam anën. Ɛn an cï bï jam arëët. An bï nyankäi Helen aba kɔn cä bɔ̈, bï jam, ku ba jɔ bï guur. Kɛn Helen cä bɔ̈, aa kän ke rou. Piny, cïku ciɛk ë tök wën Helen we ye mïth, we ye mïth kor arëët Bor, 1985, 84, 83, abï wɔ bï pɔ̈, buk bɛ̈n roor. Ku berku ba bɛ̈n, ku yöökku, ku jëmku Nairobi 1991. Wɔ cieŋ Nairobi, wɔ ye teenagers, primary school lɔ ku tök, abuk lɔ secondary. Abï wɔ ba bï pɔ̈, ben lɔ Australia, ben ja ba la bɛ̈n wään, abï mïth ka cï ke bɛ̈i. Helen abëër rin lueel, ku ka bï këthiindɛn awënda athiɛɛi abï lɛ̈k week. Helen, fadhal. Dual dun we cak muɔ̈th arëët. Ɣɛn an cɔl Nyandiŋ Gabriel Berberi, kɔc juëc anyic ɛn ka cɔl Helen Berberi. Tɛ̈dë ca piŋ tëdë. So, ɣɛn an nyan, an Melen Adhoŋ. Ë ya lueel wëndiɛ̈, wën ë thiäŋ kɔc kaar kënë ɛn. Ɣɛn an nyan Abuɔtdït tëdï. So, babadiɛ̈ cɔl Berberi Kök, Kök Anyaŋ, Anyaŋ Aciëŋ. Ku Adhoŋ, babade, ë Malöŋ Agön Kuur, Akɔk Yɔl, ku ɣɛn an ya Yɔm. So, Yɔl Biöör, ku Ayɔm Biöör. So, acie, këda acie cieŋ abac, këda ye kaar. So, yen ka kënë cï man Aduk lueel, ku wo go tɔ̈ ku wo kɔr, ku bï wo bɛ bɛ̈n, wo bɛ pɔ̈k, ku berku bɛ yïn. An raan cï cieŋ wei arëët, an ë jiël baai tënë, ɣɔn ë 2001, ke kɔc bï wei maybe cïn ke bɛ̈n Nairobi. Ë jiël kënë mamadiɛ̈, mïth akäcië, nyïïr akäcië ke dhïc, wät akäcië ke diäk, ku mamada. Ë zaman ɣɔn ë 2001, na jäl ë wek ke jam cï ke lɛm ke piny. Ë rɔt looi cï ke kë cuk ka kërac, ku wo jiël wei nyïïr. So ë rɔt jal looi ke we cï ja cul ë lɔ ŋun ŋun tëtï. Go Adhoŋ go la jäl thukul yic tɔ̈ university, ë Daystar tëtï, ku bï wɔ bɛ̈n tɔ̈ ŋoot nɛŋ lɔ̈ŋ baai. Khalas, jɔku lɔ wën ke ja ruai. Go lueel, lueel, Helen. Alueel, lueel, na lɔ lɔ tëtï mi, alueel, cï ala rac arëk yen. Alueel, cɔl rac le Jiëëŋ thiaak. Cɔl rac le Jiëëŋ thiaak, alueel, ye bak gam. Ye Barkazal, as long as ye Jiëëŋ, cɔl ca thiaak yïn. Lueel wɔ kɔc awën cï wo muk, ku yïn raan dït baai. Lueel nyïïr ajuëc yï cök, ë kënë lɔ ku lueel. Aman ɣɛn an cï bï la thiaak ë Guala, paan Boda. Ka cï raan bï la thiaak thïn, ku wɛ̈tden aca bï piŋ apiɛth. Ku zaman ɣɔn, tɛ̈dë we teenagers. So na tïŋ ŋɛk ke kök, ku that leadership in her, yen ka lë be ca yïn advice ya, ba tïŋ ë kënë bï rɔt la looi dë. So tɛ̈dë wɛ̈tden yen cï bï la tɔ̈ kënë ɛn, ku yen ka cï kënë rɔt bï la looi, acän tëtï cïn ë röördë. Ë kawaja ka tɔ̈, ë kawaja ka tɔ̈ ku raan dë cï rɔt yïn tɛ̈n kɔɔr thïn. So kë cït kënë piath aya. Ɣɛn, an cï piɔ̈u miɛt arëtic. Cän wën ë thiäŋ kadiäk kë, juac cɔl Aguën Deŋ Madiŋ, man mamadiɛ̈. Kɔɔk kadiäk man babadiɛ̈, acɔl Nyapuɔ̈th, Nyapuɔ̈th Makuany Jɔk. Ee wä la ŋäc. Pa ya lueel luɛl ë wën, ë kadiäk ëbɛ̈n. Ɣɛn an cï piɔ̈u miɛt awël mara, an bɔ̈ wäär pen ëtök, but acïn bɛ̈n cï cït kënë. Aya lueel luɛl yen, tim ku cil, ku nɛŋ thar mei piɛth arëët. Ë ke la cil abï gar apiɛth. Yen ë mei tɔ̈ paan Alɛŋ Mayɛn ëköölë, ë mei wai wai diäk Agön Kuur. Ɣɛn, ë ya lueel an very proud. Ku yen, Queen, man Adhoŋ Malok, ë mei de ya cï piɔ̈u ku com apiɛth. Kën kë tïŋ në ɛn cath ëtɛ̈n cït Queen Elizabeth. Acän ë kë looi. Raan cï Queen Elizabeth dhil wäär, ë tɔ̈ nhial run ke 67 asasan. Ku acïn diäär kë cool cï kan bɛ̈n. Yeŋö kärɛc bï mär kɔc aa tɔ̈. But anɔŋ kueer ye choose. Acän piath aye piɔ̈ɔ̈k, ku kuet ba kudu ba dueek, na cï anɛŋ ka yï tuɔm tɛ̈n, acän man ë bï Adhoŋ abï ɣet tënë, ë run ke 17. Acän bï kueet, bï ja bɛ̈i, bï bɛ̈i të cït tɛ̈n, bï ja ɣet nhial, ye looi määth, cï kuany ke ka cï kuany, kënë kuany ke yen ë ka. Cän kërë akuma, acïn yɔt thïn ku ba looi arëët, ayen yï cɔɔl, ku bï promoted ë londun, anɔŋ raan cï jam nhial lueel ë lon Adhoŋ ë nadhif. So yen, ë këdun ca piɔ̈ɔ̈k long time, ë gɔl yï wai wai dï, gɔl paan Alɛŋ Mayɛn, go piɔ̈ɔ̈k. Ber Queen ber ɛn bɛ bɛ̈n thïn, buk ber bɛ piɔ̈ɔ̈k, abï we tïŋ cï man cï ke bɛ̈n kɔc nïïm ëkööl. So wɔɔk ëbën ɣɔl ë cï tënë këpiɛth buk lɛɛr bï, ye raan piɛth piɔ̈ɔ̈kda, piɔ̈ɔ̈k piɛth. Abï bɛ̈n mïthku, abï bɛ̈n nɔŋ mïthku. So ɣɔn cïn ye piɔ̈ɔ̈k wën ë wac, yen ka cïn bɛ̈n ka cïn ɛn ëkööl. Adhoŋ ë very powerful lady. Ku këde aye looi, aye dueek, aye dueek arëët dhiɛl. Cän bï kuany bï lɛɛr të cït na ril ric arëët. But yen, Na ca gum, anɔŋ ka juëc cï ke gum, acan bï ku ja bï leec kɔc nïïm cï köölë. So wek kɔc kuɔ, ɛn acï piɔ̈u miɛt ba kënë ba gur nɔm kënë munasaba tueŋ ban bɛ̈n thïn Nairobi. Acïn ka juëc can ɛn ke la thïn, can an ŋot ka ye raan jadid. An ber bɛ la bɛ̈n an cï nyin naan niu. Wo ceŋ Nairobi ɣɔn abuk nɛŋ run ke 11 ëtɛ̈n. But wäär an cï bɛ la rëër aɣeer run ke 23. So an raan cï nyin bɛ la nyic tëtï. Aman we ba ke ja nyic amääth amääth. We aa ke leec, ku yïn Adhoŋ Malok, mabruk. Congratulations. Pïïr piɛthdun ca piɔ̈ɔ̈k, aca looi, acï nyuɔ̈th yïn paandun. Aca bɔ̈ ku bɛ rɔt bɛ looi yen kï ca lɛɛr panɛɛrdï. Yïn kï man yïn tɔ̈ man yïn looi paan man Aduk. Paan man Aduk aca looi man yen akën atïŋ paan cï looi. Cï looi paandɛn ë ŋic diäär, ku paandɛn tɔ̈ mïth ke thïn, ku paandɛn very nice. So wɔɔk ëbɛ̈n tënë, apiɛth buku ya tïŋ kënë, wen buku ya looi. Këpiɛth ka ye kɔc bɛ̈n thïn. Na ye kërac nɛɛr kën ku bɛ̈n ɣɔl yic tënë. So ɣɛn acï piɔ̈u miäk, ë piɛth cï paan wac cï ke bɛ̈n nhial, ku cï bï bɛ̈n acï tuɔl acï ya këpiɛth cï kɔn. Acï piɔ̈u miäk arëët nɔm. So we ca ke lec, thank you very much. Nyandeŋ ka jam, Nyandeŋ akɔɔr bï nyuɔ̈th wek, wek diäk piny. Nyandeŋ acï bɛ̈n Nairobi, acï nyin acï looi. Ku acï jäl. Tëde ba naŋ run kɔ̈k ke diäk, run ke ŋuan, akuɛi, të ben akuma ka naŋ decision. But Nyandeŋ acï bɛ̈n. Mïth ka cï ke bɛ̈n, abï kɔc rɛ̈ɛ̈r ëtënë. Kan than, kan lueel Nyandeŋ akɔɔr ba ke nyic wek diäär. Ku Nyandeŋ alëu bï we le wɛ̈ɛ̈r ë cieŋ, alëu bï we dɔɔr. Wek kɔc wään jam anɔŋ kë ya dhɔ̈ŋ lɛ̈k wɔɔk, ku ka dhɔ̈ŋ aa kuany ku cök, ku ee role model, nyan Kiir ë jam ku le you are my role model, adhɔ̈ŋ. Nyan ë cɔl Helen, ee role model, yakë bɛ̈n näŋ en, yakë cɔl kakun yiic, na naŋ fursa, yakë gam en, abï wɔ ya wei. Pïïr, arëët ka rëët. What I came to realize, na naŋ good friends, ku na raan awën ruääi, awën piɛth, kɔc aa röt dɔɔr ë cieŋ piɛth. Wɔ cï röt dɔɔr arëët wën, Helen wɔ ye nyïïr piny. Abën wɔ bï thiaak, we discuss our husband, ye ŋa rac, ye ŋa yïric, you know, abë wɔ röör kuɔn kë yök. Ku kaar ba lueel akïn, aca lueel kueer rac. Moc cï bɛ̈n, moc cath cäric, ee moc. Moc cath cäric, ku cï dïïl apiɛth, acï warkɛt ke tääu, ku acï batolonde cï waak, ee moc. Duɔ̈kkë röör ë cou, ku duɔ̈kkë röör ë dhɔ̈l. Wël thii ya ke tïŋ, ke ka bɛ̈n aa röör ëlë. Ke röör kuɔ wën ë Helen, ake ye friends kuɔ, ake ye kɔc simple, humble. Ku ke kï aa muk wɔ. Acï wɔ bɛ̈n nhial, monydiɛn akuëëny, ee my biggest supporter. Na ca kuëëny de, adan cï cop, ku ca cop thïn, than ye lueel. Akuëëny an pec mïth, mïth ke abëc. But akuëëny akën akɔn thiëc ku lel yɔŋ kë ye looi yïn bɛ̈n Juba. Ba naŋ pɛ̈i, ku cï rëër bɛ̈n mïth. He support me all along. Ani la Juba na run ke de tem kan tɔ̈ Juba ni bɛ̈n. Ë ya kɔɔr raan ruääi, raan bï rëër kenë mïth. Ku acïn kööl cïn akɔn gɔ̈k. Na cï met tuany, nyiɛckï wek kɔc Nairobi. An cï bɛ̈n twice, nyan dï cï tɔ̈ ICU. Ku akën bï jam ku lueel, du be bɛ̈n Juba, meth akan ë lɔ la ka ye week. Aya beec paan akïm, wala yen cï guɔ bɛ̈n, amiäk ke lɛɛr baai. Ku lel, okay, now you can come back. Na mony lë be looi, mony cï rïk. Ke ka röök kuɔn, ke ka röök kuɔn, yïn Helen. Wek märkë, wek ba ke leec bɛ̈n ke wek bɛ̈n. Yï pa, kɔc ke paandiɛn cï be jam. Aca bɔ̈ arëët, anï ŋɛ̈u Duk. Cieŋ ë Duk ke cieŋ piɛth arëët. Wään ca dhɔ̈ŋ bɛ̈n ku lel an, ku kuɛɛr raan ruɛi wɔ. Acïn ca bï lueel thïn, ca lueel welcome adhɔ̈ŋ. These people are free. Ai wëlken aye ke lueel ke rik tɔŋ, acïn dɛ̈ŋ tɔ̈, ke wën awën ye ja thiaan. Ku ka nhiëër, anhiaar ke piɛth. Wala yïn adhɔ̈ŋ bä, paan acïn kë tɔ̈ thïn, na nɔŋ kë tɔ̈ thïn, këde ca lɔ yen. Ye nyan ke adhɔ̈ŋ adë kën ba bɛ̈n. So wek kɔc duɔ̈ɔ̈r nhiaar kek arëët. I'm proud of you. Ku na bɛ̈n ya ba dhuɔ̈k piny man, ka luɛl an, thiɛɛk akuënde. So, ɣɛn ke piɔ̈ɔ̈th rëër, asan ca bï yï wën nyïïr ke kën ba yï wën week, Martha Daniel, akën wɔ ba dai yök for many years. An mit piɔ̈ɔ̈th rëër, asan ba Martha bï yök ëköölë. Wël acï ke lueel ata ba ber yic bɛ̈n, can bɛ̈n aba ambassador, acan bï jam thïn. Ku level ca dëërë, kë wään ya looi alueel ka koor, lakin level can bɛ̈n thïn ë level de be His Excellency Salva Kiir Mayardit, an de ba naŋ telephone de, telephone de, cïn kë de be ba pei. Anytime ku lele Ambassador Paulin Jɔrot, I want A, B, C, D to be done. Ku luɔi, asan yen, an messenger de. Ambassadors kek looi, aya messenger de bɛ̈ny. Kë cï bɛ̈ny lueel, ku kë tɔ̈, kë kɔɔr paandun yen ka ye la luɛɛl bï acïn dɛ̈. So wɔ cï jiëc, wɔ cï lë bɛ raan ke jam apac, kën kënë tooc. Amani ë more responsibility, ku aba lëu wɛ̈t. Asan na cïn kɔc wën yï supported, ku bï til, ku bï yɔŋ, ku bï ŋuɛɛt, yïn la ke ŋuɛt, yïn la ke le wël rac. Kë cïn ba nin apiɛth. Ba na yï ja lɛ̈k wël piɛth, wël kë cieŋ. Nhiëër dhiëth cït kënë, kë naŋ kë bär ba tak, cï ka piɛth ke ye ke tak. Nhialic kenë week. Kë raak kër, ku ka ba thäm bäny kuan ke cï man, aya, mabruk nɔn dɔc ca looi. Kën ke caŋ bäny nyïïr baŋ de nyuak. Ka thäm week. Ku looi ke campaign an, lɛn Helen wan, lɛn Helen ke diäär, ke tïŋ ke dhiäär aa lui. Most of them ke ka cï baai, ke ka pan, ku le ke ka lui, ke diäär, ke tïŋ go tënë. Most of them aa liu, atɔ̈ Juba, atɔ̈ Junub, aa lui. Ku ke campaign dïït ɣɔn cï ku looi, wai lɔ be thou, kën alɛŋ biaar, ku lel wei diäär, yakë thukul yic, naŋ tiŋ töŋ ca be lueel rin. Naŋ kë piɛth den cï la yök. An ye bɛ̈n ku lele Pauline, le thank you very much. Ɣɔn ye wek la bäk bɛ̈n paandiɛ. Kë wek kën agam pressure dït ɣɔn yak gam ɛn, adɛn cï la America. Adɛn America de ke ca tïŋ, ala ke luɔi yen toc yen. Luel adɛn kan cï la America du. Sana tïŋ cuk gam pressure rin. Piny nyic kan. Wala ni jam yïn jam, jam duɔ̈në. Asan ba nyin yök, you have to study, ba naŋ degree. Ka tïŋ, dhiëëth mïth ku lɔɔr thukul yen alooi man Deŋ man, man Deŋ Akuëi. Ee piɔ̈n ke cie yök ke cïn bɛ̈n paandï, sana cï kuën ka cï. Pa yen thukul aba thɔ̈n week, na naŋ fursa, kaŋ aa ril arëët, yes, I know. Acïn kë tɔ̈ kɔc cin, but na naŋ kë thiin cä yök thaa, kë da thukul bɛ̈n. Thukul acie kat. Ku acïn zaman yen ja liu, zaman wën yen ja riääk aliu. Aye ba pɔ̈l ama, ku bɛ̈rë ba lɔ. Bɛ̈rë ba pɔ̈l. 10 years, 15 years, kïn kuany thukul du thök. Man Awak, man Alɛŋ, Malok. Cï mïth ke ŋuan acï ke dhiëëth, ku anɔŋ her masters. Ë ba pɔ̈l zaman cïn dak, amiäk be dhuk thïn, be ke ba graduate wään kën monyde. Cie kë piɛth. Fa Nhialic kenë week, bäkë gup pial. Ku ɛn ya Deŋ an la të la raan thïn, I will never forget reception dïït wään jɔ luɔi ɛn min Juba, gɔl His Excellency Salva Kiir Mayardit, ku community, agut ë köölë, la wään cän lɔ në lɔ thiɛɛr la löm na mama Dändït. Athiɛɛi de ke la löm na mama Sunta wään Juba, ku baba Deŋdït. Athɛn ŋuɔ ye lueel ŋö? Your parent are your second God. An cï lëu ba diäk an ke ba nɔm mama Dändït. An cï rɔt dial nɔm mama wɔ, san bï lɔ̈ŋ rɛɛm. Ku lɔ̈ŋ ë nyïïr ke princess ku diäär wɛ̈t piny. Ë lɔ̈ŋ dɛ̈t ke juak. Ca bɛ jam paandiɛ̈n ënë piny cuɔl, piny run, ya dhoŋ Malok ka ca läŋ. Nhialic kenë week. Alëk zaman da cï thök. Nyankir, I need to give you a hug. Thank you very much. God bless you. God bless you. Ayen, apiɛth ɛn bï kɔc ke tënë rin Bɛ̈nydït. Thank, a vote of thanks ba gam. Rin ciɛ, an cɔl Yɔm Maŋar Mamur, an nyan Yirol, ku an tiŋ Awulian, tiŋ Patem. First of all, raan tueŋ ba kɔn leec ye Nhialic. Can buk ɣet köl cït akäl, ku buk kuat dhok man celebrated is not an easy thing. I believe it as one year dhok is elaborated in dhɔl in life the thing. It's a long, long journey. Without God, we cannot reach this far. So the first person buk leec, ë Nhialic, yen buk dhuɔ̈k alɛɛc kë cï nɔŋ ɣɛɛt akäl. The second person, Ambassador Alou, you've made us very proud. As Wut Awulian, we are very, very happy. We believe mïth kuɔ abï ya lɔ, ku yekë la bɛ̈n, bïk ya ciët. The second people ba ke leec, ë wun Nyarweŋ. Without the support of Akuei Wun Aduk, I believe bï wo kën ŋic akäl. Because a journey, school journey, bɛ lɔ career, without a support from a husband, acie nhom ë lɔ, cie lɔ tueŋ. So kë tɔ̈ wok ëtɛ̈ɛ̈n is because Wun Aduk cï a playing a positive role në pïïr Adhoŋ. Kɔc kɔ̈k ba ke leec ë Wut Awulian. Princesses, we are very proud of you. Kë cï kënë aake ke tak, ku jɔlkï wo cɔɔl wo ye diäär awäda kɛcken, ku wo ye matken. So, we are very happy në kë cakë looi. The third people ba ke appreciated ë wut Nyarweŋ. They are playing a very big role. You know, wään aköl, all of us were watching when we were welcoming our girl, our princess. We were very happy, but you only leec arëët. So, shukran duɔ̈n. Ka ke buk ke leec, ke wun Nyuak. I believe tääda tɛ̈n, acie Awulian ë tök ke Nyarweŋ. Ku anɔŋ wut Nyuak ku jɔl aa kɔc kɔ̈k ya our friends. Thank you so much. Kë cï wek time duɔ̈n taken. Akäl ë weekday, right? Wednesday. Mïth atɔ̈ thukul ku mïth abï lɔ thukul ya. But through all your effort, you made it here. We thank you so much. We also acknowledge, you know, Awulian anɔŋ kɔc lik cieŋ ke wo. Even if buk ŋu looi, cɔlku raan aköl wakɔ̈u, they always appear and they help us. Man Yanun, thank you so much. A part of raan tök kën köl cak ka looi bï a possible. So we appreciate you. And everybody else, na ca we waan raan ca nyääŋ rin piny kɔ̈u wun ca waan kën mention, please keep pälkï ya wɛ̈nydiɛ̈. Märkua, ku aca ke muɔ̈th Mama Sunta. Thank you so much. And thank you kë can bɛ tïŋ ya. Mama Abundit, you are welcome. Thank you so much.